Sa, ora ta trata di dechament di tayer ruman ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tayer loader, tayer bobcat, tayer di excavator, nan ta decha tambe tayer crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop ku nan telefon 787 0432. No tin kuenta di bai bin bek tayer a baka e kos ei. No, no, no. Nan ta decha tayer ku garantia, kompa. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala bala! Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kisei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol! Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, Moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus sea compadre, ami boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bay, hasi lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, 782 1586. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mesa, ora bo tin manda buska cos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta Tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibí kònteiner tur siman for di Merka, for di Amkar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta na bo servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di bo goshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke amo? Road Cargo Services ku nan telefòn 717 6502. Pa yama awor! He e, hestun olo e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo olo masha dushi ne di carne ta bin pa bou wara mi puntra nan hey palu wat kiko ta kiko amo ta kiko a paso amo mira ki holo ta mata nos pa bou aki amo bon tende di abc nos amigo Nelson Apolinario no mi ntende di dje homber e homber aki no ta bende carne di calidad ruman nan ta keda na caya Aton number shete. Kaya Industria pariba, ku nan telefòn 786 16 51. Tende ken ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye i tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karne awor no. Ku esti wega kompader, hòmber karne ta olé masha dushi mi kompader. Bini aki ban pa no bai, ban pa no bai. ABC di nos amigu Nelson Apolinario. Hombo, tu kame mi ta baña, hombo, tu kota karu, kompadre. Pero kompadre, bo no tende di Kadushi Mini Market? Unda esei ta keda yu? Esei ta kaminda Chabou no, kompadre. Einan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes di nan rekinan, kompadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur kos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e, pasobra nan ta bon surtí, pa preis bon, komestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan numero telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko Tera Kòrá, Antriol Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su numero di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental. Nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin ne pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubidá ku e servisio ta di ocho or i meinta pa 12 or i di 2 pa 6. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo amo. Mira kinan ki e kasa ki nan ta bisa ki sortie ta biba kinan. Bon tende di Mister Sweeper. Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi. Container grandi of container chikito, ya yaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kurá, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento di tapei tambe kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn 795 33. Nan ta keda kaya Macario Santiago number 5. Yama nan un bes paso e container aki sibi boca e oloki. Mister Sweeper, nan a yega caba! Ai mi amor, ki nos ta bay come we? Ai mi sa, a mi a cansa di cushina caba. Ai amor, bo ntende di Antorcha Bar Restaurant? Antorcha Bar Restaurant, unda esey ta keda anto? Esey ta keda caminda cu Marie keda trahando parti pariba ey. Si, si, na Caya Nikiboko Noord. Gaña! Cos serio, restaurant nobo? Nobo, nobo! Mira aki, di Clara cu Ramon, nan ta ofrece bo cuminda crioyo crioyo, anto cu moro, batata of aros blanco. Mira aki, e cabrito stobá. Esta dushi no, e baka stobá, ai mi amor, ai ai ai, e bacalao si, e bakiyou masha dushi mes ambo, esta bon no, anto e sopi mondongo ku un poke dafó, mira aki, nan ta warda bo, bo mesa na unda? Na Antorcha Bar Restaurant, anto bo ta sinta kome den friu kompadre, den friu, mi amor, ban pa kaba, ya mi poko ta kore awa aki kaba, yama nan bisa nos na kaminda, shete ochenta, bintiseis shete dos. Dushi! Ai, mi stima bo, bo sa? Mi ta namorá di bo. Dikon, mi amor? Nos ta kome dushi awe na Antorcha Bar Restaurant. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta shete unu shete, kuarenta i un, kuarenta i un. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream aw. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Pasobra bo pensa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Con sta si core pa yega anto? Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta e lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo sa ta make love tranquilo suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, sòpi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un sak bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira aki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente bo mester pasta di djente bo tin mester tambe di kiko mas kiko mas bo tin mester bo mester lechi pa yu bo mester tambe bo mester pampers ku tur eseinan. A Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefòn shete unu shete, shete un shete ocho. Wing Chun Supermarket ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado. Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn shete unu shete, 55 05. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti, masha dushi me. Eso si, compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, Diesinku ochenta i seis. Esta dushi, pika pa drenta, pika pa. Cartes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu. Mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaïek pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Gartesh yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Kristu Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Gartesh, e palasio di mosaiko. Gartesh ta abri di djamars pa djasabra, den siman di ocho or pa diedos or i dos or pa seis or. Djasabra di mitar di ocho nònstòp te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Gartesh, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke ta ba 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 ba. No! Stop ku e bamen di tire i bese ka Frey. Frey ta deche mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa lua ta pasa ei, lik lik, ku su tire decha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, klaro ku si! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na shete unu shete, 88, 33. Teo's Catering. E e mira hende den stadion ki amo stadion ta bala bala kompader esta nechi e bala ta kore riba kasalon e bala toka bunita pasa patras Buscando un hungador di ekipo veterano, bunita, nan ta toke padilanti, esta nechi, bala ta core, mira kita asina kita hunga bala. Jozef Ridderstaat ta bisa bo, hunga bala nechi, fair play. T'esey ta e mensahe cla y raspa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di color na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama shete unu shete, sero kuater, 55. Optica Class, we are more than a good optic. M'a yega, m'a yega, oh Elua, m'a yega, ey! Pa Lua ta kiko falta yo? Ta number pa gana? Ta como ta contento asina? Mira aki, maña dos negoshi, dos supermercado cu mi ta cumpra cu barato, compadre. Yacin cu Suyan Supermarket. Estoy haci wega! Mira aki, Yacin Supermarket, Suyan Supermarket, baratisimo, compadre. Tanto na Playa como na Rincon. Kiko bo ta warda ban pa bo mira con barata nan ta? Cu nan telefon shete uno shete diesinku kuarenta i seis. Aya me voy, m'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, ii. Ora bo tin mester un bon kompania, un kompania pa instalá bo kas, bo negoshi òf bo apartament, anto nos ta papia di Electro Pro BV. Mira ken aki ta pasa tur tipo di koriente, dos binti, tres ochenta, Shen binti shete volt kompleto e na kita kompader. Ora trata di instalashon, kos bon, ku ta tasi kòrsluit ni nada de konekta Electro Pro BV bo mester ta no. Mira aki shete unu shete nobenta i un seis dos na numero telefòn, nan ta keda na kaya Krabe 28. Electro Pro BV, pega e lus pa nos baila. Tung Fong Store, ora ta trata di kosnan personal ku bo tin mester pa bo mes, anto mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Tur kos bo ta haña bo. Bo ke laga bo frei, bo kasá algu nechi, Tung Fong Store. Bo ke laga papai algu bunita, Tung Fong Store. Tung Fong Store. Aiga na na Kaya Corona. Lisa ta warda bo. Lisa! Tung Fong Store. E, e, mi tin gana di come un bon hot dog amo. Bon hot dog? Ta na son doggy dog come se ta no. Awo e cari cari awo. E, esey ta di papia mes, compadre. Masha, masha dushi mes amo. Kiko mas nan tin amo? Amo, nan tin galiña tambe, compadre. E galiña stobá cu nan tin ta masha dushi mes amo. Anto bo mes sa, son doggy dog ta bin camin bo ta. Ke men di fuera bo bay drenta stadion, dilanti stadion e ta para. Ke garoshi, son doggy dog bon poera no. Ban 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 lia pa nos come un bon hot dog. Mm, dushi amo, son doggy dog bo den tur dia. Multipost, ofreciendo bo nan servicio amplio di Multipost Copy Center, cu nan servicionan di copia blanco y preto of di color, badge pa compania, organisacion deportivo, damas club etc. Business card di cartolina of di plastic, pa bo diseño, certificado, invitacion of flyers, t-shirt, banner, stickers y hopi mas. Tambe nan ta ofrece bo e copiermachinenan Toshiba, Lexmark y Ricoh. Bo por cumpra of lease. Pa mas informacion yama nan na telefon 7173. 36 60 òf 795 95 95. Multipost Bonaire ku Karel na kabes, nada un por bai robes. Hayanan na Kaya Industria number dos. Silfam Cargo en Transport BV. Pa tur karga ku bo ke drenta Boneiru kuné, nos ta traha e papelnan di duana rápido. Nos ta entregá bo karga te den bo kas. Silfam Cargo huntu ku Always Transport ta duna bo e oportunidat pa kumpra BTW vrij na Hulanda. Djis tuma kontakto ku nos na 701 33 22. Silfam Cargo en Transport BV. Radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bonochi, bonochi, bonochi. Nos ta un bia mas aki den stadion di Kralendijk. Pa trece otro partido di futbol válido pa e torneo di 60 aña Federacion di Futbol Bonoriano. E bo caseta di transmision un bia mas ta completo. Awe nos tin Lobo. Libo. Tras di camara nos tin nos tin Sharida Silva tras e konopi na manera costumber. Hunto cu nos tambe nos tin Erika Mercera. Cu ta monitorea tur cos. Tambe nos tin Walter Merenciana cu ta trece e casnan comercial cu ta haci e transmision posibel. Na studio nos tin Feliciano Piloto. E piloto sin avion, esun ku no ta drumi. Feliciano Piloto. Nos narrador tambe, of nos tin Ryan Marta tambe, hunto ku nos, pe parti komentario, narrador. I bo narrador tambe Renny Winklar hunto ku bo, pa nos bai trese bo otro partido awe nochi. Ora nos bin para, nos tin awenochi ta bai enfrentá ekipo di Juventus, ta bai enfrentá ekipo di Vespo. Vespo ku ta bin di un viktoria, kaminda nan a eliminá e ekipo di Flamingo ku skor di 3-0 i ekipo di Juventus awe ta bai debutá den e torneo kontra ekipo di Vitesse, kontra ekipo di Vespo. Anto laga nos ban mira awe kiko ekipo di Juventus ta bai tin riba tereno. Nos mira ku Juventus tambe lo bai tin hungadornan nobo ka join e ekipo i tambe um, kiko nan lo bai duna awe riba tereno. Un felis anochi, un felis anochi tambe pa Ryan Marta ku ta huntu ku nos den nos kaseta di transmishon awe nochi. Un felis anochi pa bo Renny, di mes tur kos bon, bo sa kaba. Awe nochi ta sa ranka sali atrobe ku otro gran partido di futbòl. Sigur sigur esaki ta bira e promé anochi ku nos ta bai mira e ekipo di Juventus den akshon despues ku Vespo a gana ekipo di Atletico Flamingo 3-0 sorpresa i ta tin manera hasta un kona Bonaire komo nos a mira yun Flamingo mas pa dos dia despues di e wega ei. Pero mi ta kere nan lo a skonde pasobra nan sa ku Vesco ta ta buskando nan. Pero awe ta un atrobe un tremendo partido kaminda e ekipo di Vespo, lokual ku nos tin ku bisa tambe aki nan nos tin ku bai determiná ku e kualke hun kualke ekipo ku hunga awe nochi ainda falta un wega mas pa asina ki nan por klasifiká pa e gran final ku ta oponé pa otro siman djabièrnè. Lokual ku nos ta mira tambe ta ku e ekipo di Vespo nos ta bai pasa riba su alineashon. Nos ta kuminsá ku ekipo di Vespo awenochi ta kuminsá ku Myron Romley den gol. Nan tin Elionard Yanga, nan tin Christopher Isenia, nan tin Rutger Today, nan tin Jurston Trinidad, Raydolf Felix, Wendrickson Martis, Julian Offerman, Daimerick Kasper, Alexander Piart, Ruwendy Anthony. Esei ta e prome djesunnan ku lo kuminsá. Anto riba banki awenochi nan tin Bragi Moreno, Jayden Crestian, Keanu Hunt i Edson Santiago. Den e alineashon di bia pasá bo ta mira dis un kambio so. Mi no por bin beita ken lo ta ta e otro persona, pero akinan bo ta mira ku Daimerick Kasper ta e úniko hungadó ku tin práktikamente un kambio den e alineashon ku ta kuminsá pa ekipo di Vespo kompará ku e wega pasá. Korekto, bo tin dor ku Virgil Ercilia haña karchi kòrá. Den wega um, kontra Flamingo i tambe bo tin e hungador ku ta um, e otro Piar, e ruman keme es un otro Piar, ruman otro Alexander Piar. Alexander Piar ta den wega, pero bo tin um, Yes, berdad. Um, un dje Piar na tambe ku ta Es un liye así ni Sí, es un rápido. Bek no te cae riba su nomber. Sí, sí. Men esei de dos karchinan ku bo ta haña kambio na riba vèlt. Nos a pasa mesora pa ekipo di Juventus. E ekipo di Juventus a estrená awe ku nan keeper ku a bini for di Kòrsou. Nos ta Shannon Wijman ta kuminsá den gol. Nan ta kuminsá tambe ku Shey Ignacio, Giordano Emerenciana, Zun Christian Zuniga, Roselcio Boekhout, Shandino Frans, Revin Frans, Germond Makai, Roderick Jobs, Journey Martes, Sharif Concepcion. Esaki ta e prome djesunnan di ekipo di SV Juventus. Despues di esaki nan tin riba banki nan tin Guseppe Martes, Rolando Jansen, Gamaliel Trouwloon, Juan Mendoza, Kevin Zimmerman y Ismael Tomasa. Ta ambos ekipo awe sigur sigur ta bin manera nos sa e e torneo kinan di FFB ta dal saka ke men ta awe tin y no tin mañan Renny. E ta berdad e ekipo di Juventus pa motibo di vrije lot ya e ta den e siguiente ronde. E tabata den siguiente ronde ta p'esei awe se gana practicamente ta den semifinal. Exacto. Y e ta bay mira accion si Juventus gana awe nochi e ta bay mira accion djarason. Exacto. Nos tin akinan caba ekipo di Estrellas cu ta den semifinal. A Estrellas a gana ekipo di Arriba Peru, asina ki clasifica pa semifinal y ta warda e ganador di e partido di djawe nochi. Djawe nochi, correcto. Tur cos Danny, nos ta bini tambe back di un partido prome cu esaki. Nos recapitula ATC a hunga contra di Uruguay. Un tiki di e partido aki prome cu nos cuminsa. Un tiki di e partido. E partido ta cu Uruguay a gana 3 pa 1 di ekipo di ATC. Pero Uruguay un gana un dos tres. No, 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 no. Tabata un partido basta Hopi tenshon. E muchanan di ATC sigur a duna bon bataya kontra un Uruguay. Um, nan a bai te 120 minuut pa asina kai vencí 3-1 kontra Uruguay. Um, anto hungando ku 10 hungadó gran parti dje partido. Exacto. Mi tin ku bisa tambe a mi mira un inteligencia completo di e ekipo di ATC ku a sa di poseshoná su mes no solamente ora nan a bira 10 pero por promé kaba ku nan a bira 10 Nan tabata posishoná nan mes ora nan no tin bal bezit den un formashon hopi defensivo i ta ta trata purba di sali for di e counter. Ku yammer ta pasando hopi bia den ora nan ta ta diesun, nan tabata buska hopi e bala largo ku nan ta ta pèrdè dikon pasobra nan ta sali na trata na counter. Bo ta mira ku ora nan a bira dies, nan a ripará ku nan no por counter mas i asta ku dies hungadó ATC a sa di keda toke bala riba vèlt apesar kisas naturalmente hungando ku dies nan no ta logra sali pero Ami a haña hopi rèspèt pa ekipo di ATC i e forma ku nan ta train i e forma ku nan ta pone bal abou e a sa di duna un gran bataya kontra ekipo di Uruguay. Den den e torneo aki no tin sorpresa mas. No. Òf mihó bisa lo bai tin pasobra awenochi tambe por tin sorpresa. Esei ta e kos. Pasobra nos ta bisa ku tur e weganan ta sorpresa pero a ripará nos a bin ripará ku bo sa te asta tur hende lokual ku nan por pensa den e promé wega Real ta bai gana, ken ta bai Flamingo ta bai gana. Hopi di nan no a bai konforme di lokual ku hende pensa. Esei ta bèrdat. Awenochi mi ta kere faborito pa hopi hende lo ta Vespo, mirando ku e forma ku nan hunga kontra Flamingo, un viktoria, un di e viktorianan mas mas kontundente ku ta tin den tur e otro partidonan. 3-0 nan a eliminá un ekipo di Flamingo ku tur hende tabata mira komo lo tabata ta un di e ekiponan mas fuerte. Y awe Vespo ta bay enfrenta un Juventus cu tur hende lo bay mira ken Juventus tin como hungador y pa wak cuai nan dos lo sali victorioso. Un victoria pa Juventus bo por cuminsa bisa ta un sorpresa. Exacto, esey ta sigur, pero mi tin cu bisa tambe ora bo tende dirigentenan di Juventus papia nan a sali bisa bon cla awe tambe cu Juventus tin team y Juventus ta sigui arma pa asina ke bira aun mas fuerte. Locual cu mi gusta tambe ta e palabranan tambe cu nan ta buscando hungadornan cu hunga pa amor. Den esaki nan ta bisa den e contexto cu nan ta gusta, nan ta buscando hungadornan cu ke liga nan mes ke team y primordial cu no ta e motivacion pa nan. pa nan wega lo ta sèn. Esei ta bon. Si e hungadornan karga esaki den nan den nan kurason, anto sigur mi ta kere bo ta bai duna mas tantu na futbòl i sin tin ku mira e parti di nos ta bisa material ku lo bo ta haña ku kisas manera mi a tende un dirigente bisa bo haña un material pa un ratu. Eksakto, eksakto. E ta sigur tòg mi tin ku bisa bo ku ora mi ta mira awor aki nos ta mira riba e kamera nos ta mira ku e ekipo di Juventus a yega pa stel op. Ora mi ta mira sigur un, dos, tres kara anto di kua un di nan no kuater kara mes ku mi ta bisa pa ami Pa ami sigur ta nobo. Pa ami Si bo ta wak tambe. banda di e keeper na su man robes, Robes, banda di si. e keeper na su man drechi. Despues bo tin tambe e penultimo mucha homber ku ta stretch over aki tambe pa mi ta un kara nobo. Si, esun ku bo ta mira kara nobo esei ta Roderick Job. Esei ta su, su fam ta Job. Job, si. Si, Roderick Job, e portero ta wey man. Nos ta mira esun number diesun tambe ta kara nobo pa mi. Ku ta. Shermont Mackay. Ora bo ta Shermont tende un Mackay. Mackay bo ta bisa esaki tòg ta un fam Konosí den boneriano, konosí den Juventus tambe, pero e mucha hòmber mes mi no ta rekonosé, pero el a sali for di Vitesse, mi a komprondé. Sí. Sí, sí, nan ta ta un overschrijving ku a bini, Shermont Mackay a ta ta un overschrijving for di Vitesse. Ta p'esei ta straña mi ku nos no a mir'é den akshon nunka promé ainda. Korekto. E dos timnan ta riba tereno kaba huntu ku e árbitro. Awe árbitro prinsipal ta Kurtlik Winklar. Asistí na liña pa Amos Melan i tambe Brian Virgini i árbitro di mesa ta Henrique. Benjamin Henriquez. Benjamin Henriquez. E dos ekiponan ya ta riba tereno preparando pa nos por bai haña e promé 45 minuut aki den stadion di Kralendijk. Manera kustumber ya nos tin bon públiko kaba Ryan, bon públiko kaba na stadion pa bai disfrutá di e partido aki. Mi ta kere awendia tur hende tin e ta taña un mane un anisha di e o na e for ora nan mira ku tin algun hungadó nobo. ku ta prosedente for di Kòrsou a sali den e open ekipo di Juventus. Pasobra bo wak e OO djawe ta praktikamente ta Juventus so a saka hungadónan i awe nochi ta hunga ku algun kara nobo. Mi ta kere Boneiru tambe ke mira ken ta e kara nobonan ken. Mas importante ta kon nan ta move riba vèlt. Korekto. Tambe Ryan laga nos mira. E arbitro ta bezig ta papiando ku e kapitannan di e ekipo. Of nan tin un deliberashon entre nan mes ku nan mes ei. Nos bai ripará ta Nos mira si, ok, tur kos ta kla, e dos ekiponan nan ta saludá otro. Bai mira ekipo di Juventus ta bai sali manda Manda bientu na fabor. Vespo ta bai sali manda ku bientu en kontra. Prepará bo pasobra e narashon ku ta bai sona te den bo kurason ta atraves di Bos di Boneiru 94.7. Bo por share nos Facebook page tambe pa rònt mundu mira futbòl bonoriano aki den stadion di Kralendijk. Kara nos plataformanan ta YouTube y tambe riba Facebook bo ta haña e plataformanan di Voz di Boneiru 94.7, Curaçao.fm tambe, Basilachel y www.vozdiboneiro.com. Asina mes, no Shari? Correcto. Guardando e promé pitazo pa nos bai e promé 45 minuut. Narracion ku ta sona te den bo corazón. E público tambe nos mira cantidad di público a cuminsa yega. Hopi público. Na dia si boni na dia si. Awe ta dia internacional di Bulafó. Kermen di un caminda cu bo por yega awor aki ta. aki den stadion di Kralendijk asina bin apoya e muchanan ku ta bai move riba tereno awe ku ta Vespo enfrentando e ekipo di Juventus. Andy, bo tin ku bisa tambe awe nochi a bai un apelashon ta ambos ekiponan su fanatikonan, pero si nos ta mira finalnan ku a yega i wòrdu hungá den stadion aki, finalnan ku Juventus tabata den ta unda ta sigur finalnan ku sigur ta tabata semper bon bishitá ke men Juventus a konosí pa e ekipo kon ku bai bin kon ku para keda ta un ekipo ku tin hopi fanátiko. Sí, esei ta bèrdat, sigur un di e ekiponan ku a marka historia den pasado i sigur ku nan grupo di fanátikonan semper kasá di bin apoyá e ekipo di Juventus. Meskos Vespo, hendenan di Rincon nunka a sa di laga nan ekiponan. Semper nan tabata tei pa sostené nan ekiponan, e ekiponan di Rincon. Kier men awe nochi nos ta bai kere ku lo ta bai tin un yeno total. Hopi hende lo yeba yega stadion mientras e bala ta bai mientras e bala ta bai lora aki den stadion. Poko poko hendenan ta bai yega stadion pa nan bin disfruta di e partido aki. Tur kos ta kla, pitaso, un minuut di silensio. Tabata un minuut di silencio na honor di Etienne Coffie y bala cuminsa lora aki den stadion di Kralendijk. Ta riba e territorio defende p'e muchanan di Juventus. Den e parti defensivo nan ta tocando den e momentonan aki ora cu Nino Christian Zuniga. Bala ta mas riba e banda derechi. E hungador tocando mas patras. E ta cay cerca Dano Emerenciana. E ta lag'é pa Boekhout. Esaki ta Rosercio Boekhout. Rosercio, ex hungador di Vitesse tambe, no? Exacto. Saca di banda, saca di banda. Bala te patras acá. Dominá pa Wendrickson Martes. Di Vespo. Ta le entreguele na Julian. Offerman back pa e hungador Martes ku ta buscando e hungador Anthony. Mas dilanti. Saliendo riba atake, coriendo kinan ta Trinidad. Trinidad ta subiendo e toque den area grande. Portero ta sali y e tin e bala. Partido a caba di cuminsa. Tur cos ta lamunchi lamunchi na e momentonan aki. Un minuut mas 20 secondo nos tin. Saque di banda na fabor di ekipo di Juventus. Esaki ta e narracion cu ta bay zona te den bo curason. Manera custumber. Giordano Emerenciana. E ta haci saque largo dilanti buscando Frans. Pero aki nan e bala bringa cu e hungador cu ta. Emerenciana subiendo. No, esaki ta Offerman buscando pa Paisenia. Saque di banda na favor di equipo di Vespo. Wendrickson Martes den e parti defensivo ta domina. Ta saque, ta pasele pa e hungador Anthony. Anthony buscando einan ta e hungador Piar, Alexander Piar. Ta bai cambi'é completamente riba e banda. Derechi, drentando di kabes akinan ta e hungador Frans ku ta kabesa e bala saka na banda, sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Juventus. Aki den e prome parti ya nos ta yegando tres minuut di enkuentro. Martes den e parti defensivo, kambiando e bala pa Anthony riba e banda robes. E ta domina, e ta kana subi, e ta sigui subi. Su pase ta dale den kurpa di hungador Concencion. E bala ta sali na banda, sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. E bala ta cerca. Aki nan Offerman ta pasa kita e bala, ta drentando den territorio di Juventus. Toke ta pa Papa Isenia. E pase bon pa Offerman atakando Vespo. E cruce ta bin lastra bon drentando y nan ta Zuniga. Zuniga ta drenta di cabes. Zuniga fuerte manera semper ta domina e bala cu tranquilidad riba e banda robes. Ta dal un pase completamente cambia domina pa Casper. Casper ta entrega e bala na e hungador cu ta Papa Isenia, 99 den su lomba. Papa Isenia ta pasa e bala bunita di tunnel meimei di e hungador cu ta e hungador Frans. Papa Isenia bin Boneiru mi falta un tiki respet asina ki cu Jandino pasa bala meimei su pia sin. Jandino Frans ta haña un eitje, manera nan ta bisa. Bunito un gana, pero Jobs a saca sa mesora Jobs di no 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 wara aki. Bo por bai laga un, pero ami si ta para bo aki strop. Tiro liber na fabor dje ekipo di Vespo. Den teritorio defendé pa Juventus. Den teritorio defendé pa Juventus ta Papa Isenia ku su pia robes. E distansha ta un poko leu la nos por E mira. distansha aki ta un poko leu anto kontra bientu na Boneiru no ta mesun kos pasobra ora bo wak na Kòrsou tambe e stadion ta otro forma. Papa Isenia ta kla. Barera di tres homo. Tiro! Ta dal den kurpa di Roselcio. E cabezazo kita einan. E ta cay cerca e hungadornan di Juventus. Roselcio ta pasa kita, e ta push'é un poco dilanti. Saliendo ekipo di e ekipo di Juventus. Mackay ta perde bala cu Rutger Totey. E ta entreg'el na Alexander Piar. Nan ta tumba Alexander Piar. Nan ta tumba Alexander Piar. Ta parce cu ta bay tin un karchi. Ta karchi? Karchi el ta cay pa e hungador Mackay. Ta Mackay? Si, Germon Mackay ta haya karchi el na di sinku minuut di wega. Juventus e prome karchi el ta cay dje partido. AB 27 stand by. Orlando Emerenciana, karchi el nan cuminsa cay. Karchi el nan cuminsa cay trempan. Awe no sinku bay yama bay yama pidi beus caba Reni pasobra laga e beus keda para e fobi. Se no bay bin bek no. Mane ku ta pinta aki e koi ta mustra mane ta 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 awaseru ta bai tin awe. Nos spera ku e arbitro por tin control riba e partido. Na mi parecer mi ta kere esei ta un bon fluit, sigur sigur e ta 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 un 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 lokual nos yama un infraccion, pero karchi el ya arbitro ta mira lokual ku nos ta mira, no ta asina bo ta bisa? Si si. Anto sa su decision ta conta rai. Exacto, semper bai respetando e style di FIFA Fair Play completamente tur ora, tur ora bai. E hungador Alexander Piar ta bek riba pia. Ta bek riba pia. Tiro liber na fabor dje ekipo di Vespo. E bia aki ta Rutger Todey ta esun ku ta tras dje bala. Pa ekipo di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Juventus pa abo ku a kabi drenta den nos sintonia. Sintonia. E frekuensia Bos di Boneiru 94.7. E radio di deporte. Vespo tin kos di train aki. E kruse, kabesaso ta bin di Job. Dominá pa Makai, rechaso di Bukou, drentando kinan ta Frans, Revien Frans. Bala ta sali na banda, sake di banda na fabor di Vespo. Mesora den tereno, Isenia ta dominá. Un pase largu te den área grandi. Buskando ku pecho nada Trinidad, pero nan ta rechasá e bala for di dje. Dominá pa Alexander, te patras e ta haña Todey ku ta buskando Martes. Martes kambiando e bala riba e banda drechi pa Offerman. Offerman su toke meimei tereno. Akinan ta pa e hungador Yanga. Pase mas patras pa Rutger Todey. Buscando Anthony. Anthony. Enton un terugspel back pa Todey. E pase dilanti di Todey buscando kinan ta Rey. Rey, Rey ke bala. Rey. Un cruce kita kinan pa e hungador ku ta Zuniga. Domina pa Concencion, hincando pia. Ta. Kita akinan pa Frans. Avansando Juventus pa Concencion. Concencion ta wanta. E pase kita pa Offerman. Domina pa Rutger Todey. Vespo ke bala den nan poder. E ta toke bala patras p'e portero ku ta Rombley. Rombley buskando Anthony. Anthony pa Todey. E ta haña Wewe Martes. Mesora pa Offerman riba e banda drechi. Vespo tokando mas dilanti. Kinan ta e hungador Eomar. Yanga ta perdiendo e bala atakando. Jorginho ta buska esaki ta Jardino. Jardino Coriendo riba e banda drechi pa Juventus. E ta kap, e ta warda. E tin hungador Anthony riba dje, ta hala e bala mas patras. Einan ta pa e hungador Martes. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. E bandera di Milan a bai laira. Si, nos tin ku bisa kinan bo ta mira infrakshon atrobe komete kinan pa Makai. Makai ku a risibí e promé karchi gel. Akinan tambe bo ta mira kla kla kon e ta tene Daimere Kasper. Asina ki trahando e infraccion cu ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Juventus, ya nos tin ocho yegando nuebe minuut di e prome tempo aki den stadion di Kralendijk. Bala subiendo, atacando Vespo, Anthony su pase, rechazo ta bini di parti di e hungador cu ta Zuniga. Zuniga welcome back. Zuniga ta bai bin back e ta mesun kos. Esei ta bai bira e sweeper di Juventus pa awenochi. Sigur sigur. Saludo pa Jerry hom. Jerry Franci tambe topo. E nenan ki ta pasa sweep tur kaminda. Den tur bario nan ta sweep. Atacando Vespo, Anthony ta bai gusta lastra abou, domina pa Makai di Juventus. E ta remente dilanti, bala ta yega cerca defensa. E ultimo homber di ekipo di Vespo cu ta Wenderson Martes. Su pase mas filtra bon pa Casper. Denderek Casper. Jenjerek. Casper. E ta lope den area grandi buscando Rey. Rey Kita pa Boekhout, cabesazo di Martens, e ta bala ta yega bek cerca Casper. Casper tocando awor cu Todey, Rutger Todey buscando Trinidad. Trinidad subiendo, Trinidad deto, e bala buta bon kinan pa e hungador cu ta Isenia. Isenia. Un pitazo di e arbitro, la nos mira un tiro liber na fabor. Liber na fabor di ekipo di Vespo. 10 minuut mas 30 secondo nos tin riba loshi. 0 pa Vespo, 0 pa Juventus. Neto, e ta cruza e bala den area, portero ta sali bon, drentando ki na red ku ta den rechazo ta bin di Revian Frans. Domina kinan pa Offerman, e ta bai cruza back den area grandi. E cabezazo den man dje portero. Cabezazo ta di Papa Isenia, no? No, no, di No, Casper. Timer e Casper. Timer e Casper ta cabeza e bala. Pe portero ta pere bala ta den tereno di Vespo. Bala ku ta bai kai cerca e hungador ku ta Alexander. Domina pa Trinidad. Su toke buta bon pa Anthony. Anthony ta purba na bai pero aki nama bisabo. Arbitro ta pita tiro liber. Pero wat, un saku di batata kontra un saku di pluma. A dal de otro. Sin ku bisa ku Nino en berdad ta drenta e hungada aki. Na mi parecer e no ta drenta ku bista pa bala mes. E ta wak e hungadó promé, despues bala. Na mi parecer e tipo di hungadanan ki bo ta bisa bo ta saka un karchi gel p'e. No por infrakshon fásil. E bala krusá den área. E kabesaso di Rey. Reydolf Felix. Bala ta den tereno di ekipo di Juventus den parti defensivo. Boekhout. E ta lope un poko dilanti. E ta purba na ya Martes pero e no ta logra. Bala ta bounce sali na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. E partido empatá na sero. Bo ta mira tin un buraco hopi grandi entre e liña di bolante ku e liña di delantero di ekipo di Juventus. Esaki ta pone ku nan no por hunga bala ora nan ta den balbezit. Naturalmente mirando ku e bolantenan ta hunga hopi serka riba e defensanan, bo ta hañando ku defensivamente nan por kòrta, nan por kita. Pero pa forma parti di e atake tin de Juventus no a logra, anto mientras tanto ku nan ta sigui hunga den formashon aki, mi no ta mira esaki bai bira un un opshon tampoco. Bolante tin ku move sam sam ke salida pa asina ki nan por bira un peliger. Atakando Vespo, drentando Zuniga. Zuniga ta pasa kita. E ta buta e bala akinan pa e hungador Giordano. E veneciano ku ta remente dilanti. Akinan Rutger Todey ta buta e bala riba e banda drechi pa Offerman ku ta domina. E tin Concepcion riba dje, pero Papa Isenia ta yega prome. Concepcion ta gana e bala. E ta entreg'el awor na e hungador Makai. Makai ta bira meimei tereno pa e hungador Frans. Frans pa Makai. Makai ta bringando e bala. Kinan Casper ta gan'é. Drentando Job. E ta perde e bala ku Todey. Todey ta toka mas patras pa Wendrickson Martes ku ta bai riba e banda robes ku e hungador Ruwentley Anthony. Ruwentley Anthony ta lope den tereno dje ekipo di Juventus dominá pa Casper. Casper ta avansá bai riba e banda robes. E ta kap. E ta bira. E ta buskando un kompañé. E ta haña Anthony. Anthony ta dominá ku trankilidat, e ta buska Todey. Todey ta drenta den sírkulo sentral, e ta haña e hungador ku ta, esaki ta e hungador ku ta Yanga, un pase largu dilanti ku ta bon siega serka e portero di Juventus ku ta Wijman. Wijman mesora pa Frans, entregando na Zuniga, bèk pa Vian Frans, Raivin Frans. Saliendo poko poko riba e banda robes, su toke meimei tereno bon pa Job. Job den accion. Job ta bai. Job su toke bon hinca den buraco coriendo kinan. Coriendo e hungador. Esaki ta Makai, no? Shey, Shey. Esaki ta Shey. Bo ta mira nan hasi un cambio. Mi no sa cu ta bai per keda asina, pero Rayvin a bai linksback awor en un rato asina pa Shey move bai un tiki mas den balans. Mi ta mirando Rayvin ta bayendo dilanti akinan, ke mi ta kere automaticamente Shey Ignacio lo tin ku bai su lugar bek. Sake di banda pa ekipo di Juventus, e partido ta empatá na sero. Shey Ignacio ta hasi sake. Akinan Job un por controla, pero Shey ta pasa gana e bala bon. Shey ta entrega e bala na Makai. Makai meimei dos, e ta perde bala ku Felix. Felix ta entrega ele na Papa Isene ku ta bai den atake. E tin un hugador Trinidad den su banda. Papa ketu bai ku e bala, e ta kanando, e ta subiendo. E tin sa kara, e ta wak. E ta dale den kurpa, pero kinan e hugador Trinidad ta gana e bala bek pa Vespa. E ta kap kita un. E ta buskando Papa Isene, pero e pase ta kòrtiku. Zuniga di Juventus ta pasa kita e bala. E ta entrega ele na e hugador Martes. Mas dilanti. E ta haña hungador Frans. Frans tocando cu Concepcion. Atacando Juventus. Atacando Juventus. E cruce! Saque di banda pa na favor dje equipo di Vesp. Aki nan bo ta mira kla kla lokual ku mi ke men. Shandino tabata praktikamente den direkshon di dieseis kaba. Na ultimo momento bo ta mira ku Rayvin ta sluit an. Pero bo bo mediokampistanan ku ta Jobs i Makai no a hasi ni un intento pa duna aansluiting na su delanteronan. Esei ta ta berdad. Bo mira ta e Concepcion cu Jorginho cu ta Jandino nan dos a sigui bay den atake y si e cruce di Jandino lo pasa lo no ta tin niun hende. Exacto, anto mi ta kere ta ok pa bo hunga defensivamente pero bo tin cu comprende si cu n'e momento cu locual cu nos ta yama cu counter attack bo tin cu saca bo rosea, bo tin cu counter como ekipo pa asina ki bo trata na sorpresa e ekipo di Vespo. Si nos ta bai para laga Shandino ku Concepcion den delantero pa hasi e trabou kontra kuater defensa huntu ku Miranda ku Vespo su bolantenan si ta sak, e no ta imposibel pero e ta bira praktikamente hopi pero hopi difisil pa ekipo di Juventus hunga no bala awe. Esei ta Ryan Marta. Komentario di Ryan Marta. Komentario ku bo por konfia. Sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. E partido ta empatá na sero. Losha sigui kana tik-tak, tik-tak, tik-tak. Yega dieseis minuut mas sinkuenta sekonde. E bala ta bek riba tereno. Concepcion ta dominá pa Juventus. E ta entreg'el e bek na e hungador Emerenciana. E kruse di Emerenciana ta bin. E ta kai serka Concepcion. E bala rechasá akinan. Tiro ta bin di distansha! Den man di Rombley. Tiro ta di Zuniga. Zuniga ta keda ku su tironan ku hopi forsa den dje. Ora e homber ta tira e bala mano. Webe Martes, ultimo homber di Vespo. E ta e hungador Yanga. Tocando awor ku Rombley, e portero di Vespo. E ta haya Offerman riba e banda drechi. Offerman ta domina. E ta cana, e ta cana. Su pase largo dilanti buscando Felix. Felix ta curi bay laga e bala pero Papa Isenia ta atras. Mesora pa Felix. Felix su pase no mucho bon kita pa Bukou. Domina pa Yanga. Yanga ta laga e bala sigui bay pa e hungador Anthony. E ta Alexander Piar. Alexander Chando. Tiro di distancia! Exacto, e mucha homber aki ta chikito pero potente potente mi ta bisa bo. Bini for di liñanan di futbolistanan, for di tata te na yu. Sake di gol, kobrá rápidamente. Shey ta dominá Ignacio. E ta entreg'é na Zuniga, bèk pa Shey. Shey ta avansá. Su toke pa Makai. Makai ta kap. E ta kana bai riba e banda drechi. E ta tarda un poko. E pasa buskando Frans, pero tin un pitaso di Kurtley Winklaar. Tiro liber na fabor dje ekipo di Juventus. Tiro liber na fabor dje ekipo di Juventus. Publico ta creciendo ketu bai aki den stadion. Exacto, awe sigur sigur atrobe nos por mira esaki, sigur ta bula sinku shen atrobe y hasta kisas ta bay bula seis shen tambe, Renny. Si sigui yena asina aki sigur sigur nos ta mira un tremendo partido cu publico atrobe cu ta coopera completamente cu FFB. Awe ta dia internacional di bula afo. Yega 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 stadion di Kralendijk bin apoya e muchanan. No tin un caminda mas di bay cu ta stadion di Kralendijk. E bala ta cerca Yanga. Yanga ta aki nan Concepcion ta pasa kita. Juventus ta planeando un atake. E pase di Concepcion no a bon. Aki nan Shey ta drenta ta gana e bala pa Juventus. E tin ku laga e bala bai. Ta kita un, e ta kita di dos. E ta entra. Yop, Yop, Yop ta bira pero Yop un por traka e bala. Bala rechasa mesora. Papa Isenia ku espasio pa kana. Subiendo Papa Isenia riba e banda derechi. E ta kita Zuniga fo'i su kulpa. E portero ta sali. E portero ta laga e bala sali na liña final pa bira sake di gol na fabor di ekipo di Juventus. Mi ta kere Papa Isenia perde hopi speed akinan. Mirando ku el a opta pa bula bula pia di Nino. Si Nino saki esaki probablemente nan lo bis'é kaba ke Nino ta. Korekto. Aki na Raven Frans. Tin e bala den su poder. E ta bai cambi'é dilanti buscando e otro Frans cu ta Jandino. Jandino, e bala coriendo kinan. Tin un hungador Chando ta gana e bala. E ta lag'é pa Casper. Atacando Vespo. Casper ta bai. Casper ta sigui e pase ta bon pa Helio Marianga. Ta cruza. E ta dale den curpa di Shey. Bala cu ta sali na banda. E ta bira sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Bo ta mirando cu nos hubenilnan tanto Shey Alberto Ku e Leonard Janga ta hungadónan ku di selekshon ku a bai selekshon U diesshete tambe aña pasá. Bo ta mirando nan den akshon, bo ta mira kon nan ta krese, kon nan ta forma parti di e futbòl boneriano i ki i kon kon kuantu balor nan tin na agregá na e ekiponan. Casper ta ta laga el akinan pa Yanga. Yanga ta bai krusa, abou lastra kita akinan pa Frans. Dominá pa Job. Job ta bai den atake. Job tin ku laga e bala bai. Job, Job, Job ta kita, e ta, e ta purba na bai laga todé. E pase ta pa Makai. Avansando ekipo di Juventus, pero drentando Ruwentley Anthony ta rementá e bala saka na banda. Bo ta mira ku akinan Juventus a kuminsá ku e un tiki mas konfiansa. Mi ta kere nan ta ta hasi lokual ku nan ta bisa na holandes even de kat uit de boom kijken. Nan ta wak promé kiko ta tin, kiko no tin. Anto awor ku nan ta kuminsá move un tiki mas. I tiki tiki nan ta subi rat e teritorio di e ekipo di SV Vespo tambe. Bala bek den tereno. Job ta domina e ta lag'el pa Frans. Frans ta kita un. Offerman ta rechasa. E ta haya Trinidad riba e banda robes. Trinidad ta subi. Trinidad ta bai. Trinidad pa Chando. Chando pa Trinidad. Coriendo Trinidad, coriendo Zuniga. Zuniga ta ta e bala, ta e bala, laga e bala sali na e liña final. Zuniga abri su brasa na asina mesa ta no ta suficiente pa asina ki Trinidad. Si Trinidad por yega e bala no. Dit. Zuniga ke bala den su poder. Mas dilanti e ta toka pa Makai. Makai na Emerenciana ta buska Zuniga ku su pia robes e ta kambie buskando Frans. Frans aki tur hende ta para laga Offerman ku e bala. Aki na Wewe ta gana e bala. E ta buskando Casper. Casper kambiando e bala pa Offerman. Offerman tin un tiki peso. Offerman ta subi riba e banda drecha. Ta purba na bai laga Frans. Frans ta bringa e bala. Frans ta kita e bala limpi for di su kurpa. Avansando awor ta Juventus den nan mes teritorio. Un pase ta bin dilanti buskando Wewe ta pasa rechasa. Nan bo ta mira tòg tin opshon, manera mi ta bisa Juventus ta defendé, trata na hunga riba e counter. E ta difísil pasobra bèrdat awor ei bo ta mira ku. E práktikamente dos delanteronan konstantemente ta haña nan defendé dor di kuater defensa. Pero e ta un opshon, e ta un manera di hunga bala i aki algun minüt na final nos por bisa si ta duna resultado si òf no, Reddy. Esei ta bèrdat, Ryan. Sake di banda na fabor di Juventus. E bala saka kabesa akinan pa Todey. Otro sake di banda ku ta favorece ekipo di Juventus. Ya nos tin 22 minuut di e prome tempo. E partido ta empata na zero. Bo ta skuchando e narashon ku ta sona te den bo kurason. Esun di Bos di Boneiro 94.7. Saludo pa Ibis Rouse. Di parti di Alipio Gulu Federen Pan Buru Alipio di ku nos ku arda manda un saludo pa Ibis Rouse. Nan bo ta mira ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Un saludo tambe pa Robichi di Rocargo. Tambe ta den sintonia. E bala ta Casper no por domina. E rechaso di Isenia ta bin domina pa Zuniga. Zuniga ku trankilidat. E ta butele pa e hungador Emerenciana. Emerenciana su toke ta pa Frans. Esaki ta Jandino Frans mas dilanti. Bandera bai laira ya. Tiro liber. Tiro liber aki. Den e defensa di Juventus bo tin tres hungador sigur sigur di edat ku ta Dano, Zuniga i Roselcio ku ta di eksperensia i na banda bo tin muchu hòmber hopi liye ku ta Shea Ignacio tratando tòg dunando bon resultado tin defensivamente meskos ku bo mira seka ATC tambe ku ta tin dos hungador di edat. E eksperensia tòg ta un ròl den e kas aki ku nan por trese tòg un parti futbolístiko i trata na mantené wega aki te ainda sero sero. Zuniga cruza den area. Bala ta bounce, e ta bounce coriendo Frans, e ta purba tene den tereno, e ta logra tambe. Bon, e tin e bala den su poder, e ta tarda un poco pero e ta gané. Pero Todey ta rechasa, domina pa Roselcio. Roselcio, aki Felix ta drenta, kita e bala limpi for di su curpa. E ta di taconcito pero Job ta pasa roba. Bunita hugada di Juventus. E bala kita akinan pa Todey sake di banda. Te bisa bo e dominio falta un tiki awor esei ke Juventus pasobra bèrdat e balanan ta bon pasá awor Job sa pasa e bala bon pa Revin e bala bai laga Revin un tiki muchu duro na e momento di dominio si no sigur sigur ta bira hasta un oportunidat pa un tiro einan. E bala saká e ta den tereno einan ta e hungador Shey òf ta laga nos mira ta Shey mes? Si Shey. Si pues Shey pasa e Macayo. Chaleo anto. Si si Chaleo. Saka di gol na favor di ekipo di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Juventus. Rombley. Rombley ta cambia bala pa Anthony. Anthony ta dale den curpa di hungador. Uta Martes, pero ta keda ke bala buscando Felix, kita akinan pa Roselcio, domina pa Jandino. Jandino ta purba na bai. Jandino, Jandino ta bai tira. Peliger! Ay, Concepcion. Concepcion a bai purba na sorprende e portero. No, mi ta kere ku nan esaki te ainda nos por bisa sigur sigur un di e miyon oportunidatnan tin den mei gol. Ta kere aski nan Concepcion ta tin mas chèns si e lo domina e bala na lugar di bai usa mo di skip ku su pia links pasobra einan ta ta asina bala ta asina poko poko ku Wewe Martes a sa di rechasá esaki. Opshon pa para hoy bo por hasta traha un penalti despues wak ki ta pasa pasobra Ta difícil pa defendé un hungadó den su lomba ora bo ta den dieseis. A sali un corner fo'i dje, tin de peliger t'ei pa ekipo di Vesp. Tiro di skina kobrá. E krusa den área. E bala ta bòks piká i seka Job. I Taso ta binti un pushamentu, un pushamentu. Sin ku bisa ku Courtney, alias Koki, t'ei on fleek awenochi ambo. Para ketu. Un saludo tambe pa e hendenan di Ambuana aki no ambo. Urbano Santiago, ketu bai ta bogando pa su scoreboard den stadion aki. Wak esun di Bosi Boneiru. Casper pa Felix. Felix ta lope un poco dilanti, subiendo kinan. Ta Yanga. Yanga ta domina, e ta entrega na Casper. Casper, su bala, bon buta pa e hungador peligroso ku ta Papa Isenia, ta perde bala kinan. Frans ta ricibi. Saliendo Juventus, Frans ta bai, e tin cu laga e bala bai, bon pa Concepcion, back pa Frans, un dos, e bala buta den buraco pa Concepcion, coriendo Concepcion, Juventus ta den atake, drentando Offerman, Offerman ta kita e bala, e ta kita e bala, e ta rechase dilanti, e ta bounce bin cay cerca Shey, Shey ta domina, e ta purba na bai laga Felix, pero e ta dale den curpa di Felix, rebota back den Shey, bira sake di banda na favor dje ekipo di Vespo. Sa bo yegando mei ora aki Renny bo ta mira ku Juventus kisas ta drai riba diesel. Nan a kuminsá hinka nan kurpa. pa den wega y manera mi a bisa tiki tiki cada un meter por meter nan ta nan ta nan ta acaparando e veld di SV Vespo si. Si, nos tin por lo menos un dies minuut na nos no ta mira Vespo ta yega n'e arco defende pa Wijman. Exacto, ke men Juventus a draai riba diesel of biofuel. Sake di banda pa Vespo, e partido ta empata na sero. Bala ta bek den tereno. Job koriendo di kabes. E ta kai, Felix ta gana e bala. Entregando na e hungador Isenia. Isenia perdiendo e bala akinan. Jondino nan ta brua. Shandino ta brua. Rusco Todey ta gana e bala. E ta entreg'el na Anthony. Mesora pa Chando. Chando, Piar, su toke poko dilanti, kinan ta Isenia, bek pa Chando, avansando, avansando, pero e ta perde bala ku e hungador Emerenciana, buskando Concencion, Concencion tokando ku Frans, mester tin un hungador na suela, hugada di fair play. Nos a mira kinan ku Chando si kuminan mete kenet na su pia. Nos a bai, mi ta bai hala un entrevista chikito asina kinan ku nos presidente di FFB, Luti Balentin. Luti, nos tin bisa un asistencia awe trobe un stadion yen. Kon esaki ta si bo sinti na e momentonan aki komo presidente di FFB? Anto ki bo por bisa di asistencia te ainda? Bon, di nos parti nos ta hopi orguyoso di e asistencia, nos ta hopi contento cu e publico masalmente a cumpli cu nos torneo y nos ta celebrando e 60 aña Ku un felisidat enorme huntu ku e pueblo. 60 aña no ta wega. Ta tin hopi tribulashon durante di e añanan aki. Unda nos, di unda nos a sali, na unda nos a yega. Bo wak, sigur sigur tabatin hopi desaroyo den futbòl. Kuminsá komo nos tabata hunga ántes nan ku e wega a desaroyá. Awor aki nos ta hungando hopi futbòl mas moderno i nos tin desaroyo. Hopi mucha tambe ta partisipá aki den futbòl. Ántes ya ta no tabata tin hopi, ora aki kuminsá ta mas ku shete shen mucha ta ta partisipando den futbòl ke men di bo ta mira ku tin desaroyo i e desaroyo ta ei pa keda pasobra tin hopi hoben tonga futbòl. Nos ta hungando kinan den stadion di Kralendijk. Na e momento kinan segun mi tin e uniko stadion ku nos ta hungando bala pasobra nos ta drechando e stadion di Rincon. Pero mirando tòg bo ta mira e apesar komo futbolista bo ta mira tin bia na kaminda nan riba e vèlt e bala ta kuminsá bònsi su mes pasobra tòg tin un un Drecha nivel. Tin tin plannan pa drecha e veld di stadion di Kralendijk? Esei sigur sigur tin plan pa kambia henter e superfisie i mi ta kere ku muy pronto nan lo por kambi'é paso manera bo ta bisa tin kaminda ku bo hon bo ta sinti ku ku e veld ta laga bai i a yega tempu pa kambi'é i mi ta kere ku muy pronto lo mester kambi'é pa stadion tin un veld. Luti, danki p'e palabranan. Nos ta desea bo tur kos bon pa ku e 60 aña di FFB, pa e torneo ke ta bon bishitá asina aki i tambe naturalmente p'e pueblo di Boneiru ku por bin disfrutá den stadion di Kralendijk. Un tremendo torneo ku ta demostrá te ainda. Mi ta kere e konsepto tambe, Renny, ku bo pèrdè bo ta afó, ta pone ku tur hende ta bin wak ta ken ta kai afó anto ta ken ta kai aden. Esei ta sigur bèrdat. Ora bo ta hunga dal saka, tur hende ke wak ken ta keda, ken ta bai. Hugada di fair play, e partido ta bai kontinuá. Tiro sake di banda, e bala ta serka Frans. Frans ta entreg'é na Shey pa Wijman, e portero. Kambiando riba e banda drechi e ta haña Giordano Emerenciana. Mesora pa Christian Zuniga. El matador Zuniga ku un pase pafó e tereno. E intencion no tabata malu, mirando cu e ta tin Rayvin Frans na liña, pero e bala ta mucho cortico. Sake di banda pa Vespo. Oloshi ta cana nos tin 31 minuut mas 30 seconde. Ora cu Yanga ta lora bay, e ta bolbe ka bunita manda Frans bay cumba pan sin sen. Awor ta Papa Isenia. Si Papa Isenia mei mei tres hungador nan ta derumbe. Tiro liber. Papi Isenia tin mane un cos contra Jandine ki homber. Cada bes cu a ñe praga cu Jandine tin cu sake asina ke por sigui bay. Sin cu mira cu e prospectonan di futuro ta keda den Jandino Frans y mirando cu e tin dieseis aña hungando caba, e tin dieseis aña ta hungando caba pa ekipo di senior di Juventus. Korekto. Sandino su tata tambe un di e dirigentenan riba banki pa e ekipo di Juventus pa awenochi. Tras e bala nos tin The Man, Papa Isenia, Christopher Isenia. Barera di uno, dos, tres homber formá. No, no, no duda. E angulo aki y e distancia aki nan si tin chance di cay na su favor. Mandando contra viento, Papa Isenia wardando pitazo, e pitazo ta ey. Papa Isenia, e ta cruza e bala den area drentando! Rey, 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 Rey no haci e co, e co. Ban serio Rey, mi ke men laga bo curpa lanta fo'i tera no. Mi ke men awor bo ta mira cu Rey a practicamente trata na bula pero mane ta tin chumbo pega na su pia na awor. Parce. Nos tin 32 minuut, 33 minuut. Di e prome tempo e partido empata na zero. Bon futbol nos ta mira. Frans perdiendo e bala. Offerman ta domina. Su pase pa Casper. Bon pa Yanga. Yanga ta kap. E ta kita un. Su pase pa Casper. Casper hañando Isenia. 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 Isenia ta bai cambia riba e banda robes. Bon pa Rowentley Anthony. E ta domina. Pero drentando y nan The Sweeper. Mister Sweeper. Zuniga ta haci trabao di sweeper. Exacto. Comenzá busca Jerry Frans, llama Jerry Frans, Mister Sweeper, ta sweep tur cos así limpi limpi pa bo. Bala ta cerca Casper, entregando na Todey. Todey su pase bon pa Rowentley Anthony, atacando Vespo den area, e tin cu cruza, e ta cruza! Zuniga ta pasa kita, Papa Isenia ta domina, Papa ta bay, Papa ta bay, Papa ketu bay ke bala, Papa su pase ta bon pa Rowentley Anthony, lastra den area, Deto di taconcito, kita akinan pa Job. Job ta keda ke bala. Saliendo awor ta ekipo di Juventus. E tin ku laga e bala bai pa Frans. Esaki ta Reven Frans riba e banda robes. E ta bai kambi'é kompletamente. Buskando e hungador. Esaki ta Martes ku Nico un F16 lo yega e bala awor. No, mi ta kere bo ta mira bo ta mira ku e hungadónan ta hisa kara wak Renny. E intenshon no ta esun malu pero kisas e pase si no kisas no. Nan no bisa sigur sigur e pase sigur sigur ta ta esun ku ta malu den e kaso aki. Kisas ta tòg un opshon tòg pa bo buska un hungadó mas serka na buska esun di mas leu por ta un opshon pa nan. Wendrison Martes tokando awor ku Todey. Wendrison di Sekarawa, Todey, Todey ta subi, Todey. Todey su pase pa Redolf Felix, kòrtiku kita akinan pa Boekhout. Boekhout ta kana bai riba e banda drechi, su pase na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. E mester a mishi na pia di Ridolf Felix. Sake di banda na fabor di ekipo di Juventus. Sero pa Juventus. Sero pa Vespo. Bala bek den tereno. E rechaso ta bini. Isenia ta domina. Isenia ta isa cara wak. E ta buscando Felix. Sake di banda pa Juventus. Nos tin ku bisa nos ta yegando kaba 35 minüt. E wega ketu bai sero sero. Lamunchi lamunchi. Esaki ta lokual ku públiko ta paga p'e. Nan ke mira un wega pèrtá, nan ke wega un wera ku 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 ámbos ekipo ta bin i ámbos ekipo tin oportunidat i te ainda bo por bisa e e e e weegschaal, e balansa ta pará mei mei. Pasobra niun di ekipo no pika bai dilanti hina. Esei ta berdad. Bo sa no Ryan, bo sa ki mi a mira tur team awe ta ke mi awe ta Juventus de ultimo team ku ta mira akshon den e torneo aki. Tur team a bin bon prepara, tur team a bin ku un banki, nan banki fuerte. Si bo wak e bon. Aki nan ta un sake di banda na fabor di ekipo di Juventus despues ku Offerman Un cabesazo pafó paski den ki kita peliger. Nos ta spera cu ora campeonato cuminsa tambe nos ta bay mira e mesun cos cerca tur ekipo presenta cu nan nan team basico y tambe cu nan banki. Exacto. Bala ki nan seca Shey Shey, Alberto. bunita di cabes. E ta keda ke bala. Frans ta lope. Drentando ki nan otro Frans. Papa Isenia ta gana e bala. Arbitro no ta pita. Papa Isenia ta haciendo un kensha. Ta drentando fuerte riba Isenia. Ando bay papia cu Revien Frans. Mi ta, mi ta comprende si. Bo sa dikon? Na dado momento, algun minuut pasá, ta tin un kaminda ku ta tin gestrekt been. E ref refluit. Tur hende a aseptá, pasobra esei ta parti di futbòl. E hungadónan di Juventus ta mira kon Papi Sene nan ta drenta ku gestrekt been, anto nan tur a bira kara wak refri manera bo ta bai fluit, si òf no. Anto esaki ta lokual ku bo sa ta trese un un konflikto awor ei ku ta resultá despues un free kick un ratu despues pa e ekipo di Vespo. Bala krusá te dilanti drentando Deto Trinidad e tin e hungador Giordano Emerenciana. Bala ku ta sali na e liña final e ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Juventus. Randy, nos ta mira ku práktikamente awe nochi Tur ekipo, tur dies ekipo ku ta forma parti di e Federashon di Futbòl Boneriano a mira akshon. Tur ekipo a presentá bon presentá ku nan hungadornan. Anto mi tin ku bisa bo ku ainda tin hopi hungador di futbòl na Boneiru ta kana rònt ainda sin a mira akshon. Ke men mi tin ku bisa bo ku tin hopi kos por pasa ainda, anto e kampionato den aña aki sigur sigur ta bai bira un di a pone atenshon na dje. Korekto. Saliendo Jay, bon. Su pase bon pa e hungador Concepcion pa Frans. Frans, Frans su pase muchu largu kita akinan pa Anthony entregando na Yanga. Yanga mas dilanti, Deto, Trinidad, Beto, su toke pa Casper. Casper den circulo central e ta haña Yanga. Yanga ta avansa, Yanga ta bai, e ta Yanga, e ta Yanga, e ta Yanga kita un ta tumbe. Pero arbitro ta bisa no tin nada. Saliendo Juventus, e toke pa Concepcion, e ta domina pero e mes ta bai suela. Saliendo Wendrison Martes ke bala pa Vespo. Wendrison dilanti bon pa Deto pero drentando y nan de sweeper. Christian Zuniga, arbitro ta pita, laga nos mira, ta un hungador di Juventus. Si, Jandino Frans a keda drumi abou despues di un infraccion un rato mas prome cu Leonard Yanga. Mi ta kere Ryan tin un kos, awor nos ta ripará ku e hungador Frans, Jandino, ta sak hopi te hasta ta yega te den liña defensivo. Si, no, esaki ta Un fenomeno ku nos a mira tambe pasobra no ta aña pasá tambe el hunga. Bo ta mira foral ora nan ta hungando kontra ekipo fuertenan e ta saka un tiki. Pero esaki ta trese un peliger atrobe. Ta p'esei wak ami ta bisa semper futbòl no a wòrdu inventá di nos akinan. Sigur no di ami ku bo pasobra futbòl ta te promé ku nos a nanse mes Renny. Sí, ta bèrdat. Nan a bin ku posishonnan. Nan a pone posishonnan riba vèlt pa hungadónan hunga den dje. Bo por hunga den bo posishon anto bo desviá for di dje. Pero bo no por desviá for di bo posishon bai hunga den un otro persona su posishon. Kiko ta pone awor bo ta mira ku Concepcion ta praktikamente a bai para e bala el a kai. Pero imaginá bo si Concepcion a para e bala ei. Sí. E tin bal bezet. Entiende bon. 20 meter pa 25 meter rondó di Concepcion no ta tin niun hende pa e pasa bala p'e. Anto akinan bo ta mira atrobe tin posishonnan den futbòl, hunga den bo posishonnan pa asina ki duna bo ekipo mas chèns pa asina ki hunga futbòl. Ketu bai nan ta atendiendo ke hungador Jandino awor si e ta ribek riba pia. Saludo na pa Soiwa, na mi wak ke mas aki na hombo. Edison Beaumont, Ovi Wanga, Jermaine Windsor, nos hende na riba Facebook hunto ku nos, Jordan Windsor, Calvin Keller hombo. Sa un saludo pa bosan tur aki nan ku ta sonde, Eric Soliana. Sigur sigur, nan te hunto ku nos awe. Saludo tambe pa Laika Antonio. Un saludo tambe ta bai pa Tiany Winklar, tambe pa Gina Roda. Nan tambe ta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7. Disfruta tambe di e partido di futbol a traves di Facebook page di Bos di Boneiru. Tambe pa Linda Tilman. Nos ta yegando aki nan 40 minuut ta bai kaba Renny. Wega keto bai sero, Deto tras e bala. Barrera forma, Deto ta kla. Deto ku un tiru altu, largu i leu. Sake di gol pa ekipo di Juventus. Sero pa Juventus. Sero pa Vespo. Nos tin ya 41 minuut nos tin riba e oloshi. E partido ta empatá na sero. E partido empatá na sero. Si Zuniga ta bai skòp ora e Concepcion ta pará muchu kòrtiku. Zuniga rementa e bala buscando Frans Janino. Ta tene bala? No, arbitro linesman su bandera bai laire ta indica ke bala sali na banda. Tipo di kosnan ku ami ta premirá bo ta mira delantá ta konosé bo hungadó. Bo sa ku Zuniga tin un forsa den pia, bo no por bai para na bo propio banda di vèlt komo e delantero den punta. Bo tin ku bai para kaminda bo ta ferwagt ku e bala ta bai bin. Otro sake di banda na favor di Vespo. Saludo tambe pa mi amigo Bano Pourier hombre. El masajista. Masajista renobá aki na Boneiru, Bano Pourier. E ta traha na medio tambe den Rincon. E ta traha, el a bira fotomodel tambe mi a comprende. Shey! No ta tene bala den tereno. Sake di banda pa Vespo, sero pa Vespo, sero pa Guvende, bala ta bek den tereno, serka Isenia. Isenia ta purba na bai laga Shey. E ta kap bon. E ta kita un mas. E ta lag'el pa Deto. Bek pa Ko atakando Vespo. Deto den area. E cruce. Rechazo di Emerenciana. Nos tin ku bisa si nos tin ku wak e konan ki bon. Pasobra mi a tende na radio ku nan di ku ta Rene grita gol. Lugar ta presidente ta grita gol aki tras ora gol un kai. Trinidad ta domina riba e banda drechi. E ta lastra e bala patras pa Offerman. Offerman si ta bai crus'é den area. Hopi alto. E portero ta sali. Bala ta bonse. Bala ta bonse. Ta sali na e liña final. E ta sali na e liña final korektamente. Sake di gol na fabor di ekipo di Juventus. Ya nos tin 43 minuut. Ketu bai e kos aki ta lamunchi lamunchi. Sero pa Vespo, sero pa Juventus. Zuniga tras e bala. La nos mama con Leo Zuniga ta bai dale bala awor aki. Awor aki si bo ta mira ku nan a posishoná nan mes bon riba vèlt. E bala saka largo dilanti Concepcion. Kita akinan di parti de Anthony. Domina pa Job di Juventus. Su pase ta pa Ravien. Frans ta ta domina. E tin ku krusa. E ta krusa. E ta krusa Concepcion. Bandera bai laira. E kas e kas ta bon tra. E intento no tabata malu. E intento ta bon. E intento ta bon. Kisas hasi un tiki mas fuerte riba gol mes ta forma un peliger den un den e angulo ei. Korekto. Bala ta sigui drai riba e yerba artifisial berde berde aki den stadion di Kralendijk. Yanga entregando e bala na Trinidad. Buskando Offerman. Offerman. Offerman, Juli Offerman ta dal e bala dilanti pa Isenia ku ta but'el e mesora pa Deto Trinidad. Pero koriendo Cristian Zuniga ta pasa kita. Zuniga ta dominá. Zuniga su pase. E ta entregá e bala na Isenia atakando Vespo. Pero e hungador Frans ta kita e bala for di liber liber for limpi limpi for di Isenia saliendo Job. Nan ta tumba Job. Arbitro ta pita. Si, korektamente ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Juventus. Aki nan mas bien. Frans. Frans. Cruce. Buscando un jugador Martes, pero bala ta llega cerca Felix, entregando na Todey. Todey, Rutger Todey, Rutger Todey, Rutger Todey. Bala ku un jugador Bukau ta saca pia. Desvia bala mandele pa su portero Weyman. Weyman ta bai per duro dilanti. Akinan Concepcion no ta logra domina. Rutger Todey ta gana pa Vespo. Su toke ta pa Deto. Deto Trinidad. Deto. Deto ta bai cruza bala den area pero mucho largo te den man dje portero Weyman. Weyman. Weyman ta lastra e bala abao y nan ta Martes ta domina. Ta Martes? Si, Martes. Si. Bala ta yega cerca Boekhoudt. Boekhoudt ta haña Job. Job ta dominá. Job tin ku laga e bala bai pa Boekhoudt. Boekhoudt ta den atake awor pa ekipo di Juventus. E kruse ta bin meimei tereno. Casper ta mata e bala ku pechu. Saliendo ekipo di Isenia. Isenia, Isenia, Isenia. Nan ta tene Isenia. Shey ta tene Isenia. Ami no ta komprende. Isenia ta bin ponga futbòl òf ta baila? Paso akinan e hungando di hungadó Shey ta drentando ku su kurpa. Atakando Vespo Trinidad. Nos a yega 45 minuut. Aki dan Papa Isenia su pase ta bon. Pachando pero Papa si keda lesioná. Kiko pasa aki? Tiro di skina. Aki nan bo ta mirando Renny. Ta pone mi pensa. Ta pone mi pensa, ta pone mi pensa hopi bon. Kiko lo pasa si e karchi kora no lo kai pa ekipo tanto di Vespo Pero tanda pa ekipo di Flamingo. Flamingo. Pasobra kinan bo ta mirando diesun kontra diesun, e pasenan di Vespo tòg ta laga hopi deseá pa konektá i yega na dilanti. Nan ta konektá den medio kampo, pero e último pase ku ta dilanti tinda ta falta. Esaki no sa mira solamente serka Vespo. Serka e wega di Uruguay tambe nos a mira mesun kos. Korekto. E tokenan medio kampo t'ei, toke den defensa t'ei, pero na e momento ke yega pa konektá ku e delanteronan, Halftime? Final. Asina aki. Así Koki ta fluit. No, esaki ta koki. E ta, e ta, e ta estrictamente koki. Esaki ta un, bo por hasta consider'é gewoon como su special. Sí. Esaki ta, nos a gana final di prome 45 minuut. Y mesora nos ta break, nos ta bay sosiego un rato, dal un poco awa, fresca e garganta y djis aki rato nos ta back e di dos parti di e partido entre Juventus y Vespo. E partido aki ta empata na cero, bo por yega stadion ainda. Studio take over. Hey Sharik, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no? Haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido. Di kuenti nan trese awa. Bestia nan ta ku set ku kone. No, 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 no! Awor aki ta mi sapatu bay fey. Hahay! Kampion! E pato aki si sa landa. Bo mester sa, ora ta trata di dechament di tire ruman, ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tire loader, tire bobcat, tire di excavator, nan ta decha tambe tire crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop ku nan telefon shete ocho shete, sero kuater trinta i dos. No tin kuenta di bai bin bek tire a baha e kos ei. No, no, no. Nan ta decha tire ku garantia, kompa. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala bala! Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ke bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, Moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus e compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bay, hasi lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mester sa, ora bo tin manda buska cos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta Tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibí kònteiner tur siman for di Merka, for di Amkar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta na bo servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di bo goshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke amo? Road Cargo Services ku nan telefòn shete unu shete, seis sinku sero dos. Pa ya me voy! He e, hestun olo e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo olo masha dushi ne di carne ta bin pa bou wara mi puntra nan hey palu what kiko ta kiko amo ta kiko a pasa amo mira ki holo ta mata nos pa bou aki amo bon tende di abc nos amigo Nelson Apolinario no mi ntende di dje homber e homber aki no ta bende carne di calidad ruman nan ta keda na caya Aton number shete Kaya Industria pariba, ku nan telefòn shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ken ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye i tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karne awor no. Ku hasi wega kompadre, hòmber karne ta ole masha dushi be kompadre. Bini aki bam pa no bai, bam pa no bai. ABC di nos amigu Nelson Apolinario. Hombo, tu kame mi ta baña, hombo, tu kota karu, kompadre. Pero kompadre, bo no tene di Kadushi Mini Market? Unda esei ta keda yu? Esei ta kaminda Chabou no, kompadre. Einan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes di nan rekinan, kompadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur kos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e, pasobra nan ta bon surtí, pa preis bon, komestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko Tera Kòrá, Antriol Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental. Nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin ne pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubida ku e servisio ta di ocho or i meinta pa diesdos or i di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo ambo. Mira kinan ki ya kasa kinan ta bisa ki sorti ta biba kinan. Bon tene di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya yaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servicio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kura, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mester servicio. servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamentu i tapei tambe, kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn 795 33. Nan ta keda Kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes pasobra e container aki sibi boka e olor aki. Mister Sweeper! Nan a yega kaba! Ai mi amor, ki nos ta bay come we? Ai mi sa, a mi a cansa di cushina caba. Ai amor, bo ntende di Antorcha Bar Restaurant? Antorcha Bar Restaurant, esey ta keda anto? Esey ta keda caminda cu Marie keda trahando parti pariba ey. Si, si, na Kaya Nikiboko Noord. Gaña! Cos serio, restaurant nobo? Nobo, nobo! Mira aki, di Clara cu Ramon. Nan ta ofrece bo cuminda crioyo, crioyo. Anto cu moro, batata of aros blanco. Mira aki, e cabrito stobá. Esta dushi, no? E baca stobá. Ay, mi amor! Ay, ay, ay! E bacalao, si! E bakiyou masha dushi mes, ambo. Esta bon, no? Anto sopi mondongo ku un poke dafó. Mira aki, nan ta warda bo. Bo mesa na unda? Na Antorcha Bar Restaurant. Anto bo ta sinta kome den friu, kompadre, den friu! Mi amor, ban pa kaba, ya mi poko ta kore awa aki kaba. Yama nan bisa nos na kaminda. Shete ochenta, bintiseis shete dos. Dushi! Ai, mi stima bo, bo sa? Mi ta namorá di bo. Dikon, mi amor, nos ta kome dushi awe na Antorcha Bar Restaurant. Fruteria Union, e nòmber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i bèrdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Teras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Teras. Number di kontakto ta 717 41 41. Mambo, masha dia mi tin gana di kome un dushi ice cream aw. Ice cream di ki sabor bo ke kome anto kompader? Pasobra bo mester sa sabornan bon ta lovers ice cream ki nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai kompader, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi me. Kon sta si kore pa yega do? Drenta kaya Simon Bolivar bai pariba. Kasi na final bo ta e Lovers ice cream kompader. Masha masha dushi mes. Bo mester sa abo keshon ta pleita bo san ke drecha Lovers bo ta make love trankilo suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, Sopi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un sak bo sali dos tres saku Abo ta kua awo? Ta Wing Chun Supermarket no, na Kaya Tintorero no, unu no. Mira aki, nan ta bende tur tipo di komestibel, ruman. Bo mester skei di djente, bo mester pasta di djente, bo tin mester tambe di kiko mas, kiko mas bo tin mester? Bo mester lechi pa yu, bo mester tambe, bo mester pampers, ku tur eseinan? Ta Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefon 717 7178. Wing Chun Supermarket, ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, Dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado, Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn shete unu shete, 55 sero sinku. Hòmber, mi tin gana di kome algu diferente, amo. Algu diferente ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta kiko esei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña no? Esta dushi kuminda Surnam kompadre. Anto ku bo gusta pika ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrese bo bami, nasi, moksi moksi, roti, masha dushi me. Hesus sea kompadre, mi boka ta kore awa aki kaba. Hasi lie pa no bai, hasi lie pa no bai. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Esta dushi, pika pa drenta, pika pa. Gardes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu. Mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaïek pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Gardes yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Kristu Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Gardes, e palasio di mosaiko. Gardes ta abri di djamars pa djasabra, den siman di ocho or pa diedos or i dos or pa seis or. Djasabra di mitar di ocho non-stop te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Gardes, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke ta ba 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 ba. No! Stop ku e bamen di tire i bese ka Frey. Frey ta deche mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa lua ta pasa ei lik lik ku su tire decha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, claro ku si! Ok, nos ta back, nos ta back aki den stadion di Kralendijk. E di dos parti ta kla pa kuminsá. Dos ekiponan ya riba tereno kaba. Awor ki Juventus bai manda kontra bientu. Naturalmente Vespa ta bai manda ku bientu na fabor. Arbitro principal Koki Winklar. Kutlu Winklar wak ta wak so loshi. Y asina pitazo, bala cuminsa draai. E di dos parte acaba di cuminsa. Aki den stadion di Kralendijk saliendo Casper rapidamente riba velocidad buscando Keanu Hunt que drenta partido. Alexander Piar a bandona e partido. Alexander Piar, segun mi el a sinti su pia tambe den prome mitad. El a bandona e partido, anto despues na su lugar a drenta Keanu Hunt. Keanu Hunt. Bala ta den tereno, Frans. El otro kele mas pa tras pa Emerenciana. Pase largo dilanti. Cabezazo kinan di Job. Cabezazo ta bin di e hungador. Anthony ki tapa Frans. Domina e hungador Mackay. Drentando Roselcio. Su pase ki tapa Anthony buscando e hungador Keanu Hintz. Keanu e ta lastra bala bon pa tras pa Felix. Buscando Keanu cu no a sigui core y e no ta por a sigui core tampoco so si no e ta cay den offside. Exactamente, locual cu eynan Reydolf Phillips ta tin cu hisa cara, e ta ta rondona door di su compañeronan, pero e ta tin cu hisa cara awey pa wak e. Nan bo ta mira un tiro libre kinan na fabor di ekipo di Juventus. Un kos ku e hungadornan di Juventus tin ku tene kuenta kuné, si refri no fluit no sigui riba hugada. So si bo drumi verwagt ku e refri ta fluit, nan por sorprende bo. Nos a mira esei a sosodé ku ekipo di ariba Peru tambe kontra Estrella. Eksakto, anto foral kontra, komo ta sa bo, foral Koki. Bo tin ku bai ku algu negocio. Si inke den su kabes ke no ta fluit, bo ta kere tuma bo for di bo keda sin tum'é, e no ta bai fluit bek tampoco. No. Sake di banda na fabor di Vespo awor mandando ku bientu na fabor. E partido ta sero pa Vespo, sero pa Juventus. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Un saludo pa Feliciano aya na studio. Feliciano no ta drumi. Otro saque di banda pa equipo di Vespo. Nos ta mira hungador Ryan Jandino. Ta den parti defensivo. Nan ta keda ku den linea ofensivo nos ta mira ku hay Makai so, no? Un Exacto, cambio man. nan lo hasi. Ami wak. Paso Makai tabata tonga den parti medio campo. Jandino ta rementa e bala dilanti. Concepcion ta domina bon. Concepcion e tin ku laga e bala bai. Bon buta dilanti pa e hungador ku ta Martes. Martes bringando e bala ku Keano. Pitazo ta bin tiro liber. Tiro liber. Keano tambe un hungador di seleccion di Boneiru. Sigur sigur un hungador ku hopi speed. Ta bira dificil hoy pa Martes bai lag'el. Desco Sodey buscando Trinidad, otro hungador di seleccion. Kinan Christian ta sali bon pa e jugada aki. Exacto, exacto. Saque di gol na favor di ekipo di Juventus. Ya nos tin 3 minuut di dos tempo. 48 minuut di partido. Shea ta birey riba su pia robes. Saliendo kinan Rivien Frans. E tin ku laga e bala bai. E ta tok'é un tiki mas na banda pa e otro Frans, ku ta su primu, mas dilanti. Bala ku ta bai kai serka Wenderson Marte ki tapa Concencion. Concencion, Concencion, Concencion ta kambi'é bon pa Frans. Frans tin ku dominá. E ta den área. E ta kita un. E tin ku tira. E tiro! Den man di Rombley! Sin ku bisa dos, dos chèns sigur di e partida aki nan dos tabata ta sigur klave pa e ekipo di Juventus. Bala ta bek den tereno e ta serka Casper. Caspers mas dilanti pa Trinidad. Bek pa Casper. Meimei tereno e ta ya Yanga. Yanga tin espasio. Yanga ta kap riba su pia drechi. Yanga mas patras. Bala ku ta lora yega serka Casper. E ta lag'el pa Offerman. Offerman bek pa Yanga. Meimei tereno den medio kampo. No ta tumba Yanga. Arbitro ta pita. No tin pitazo di arbitro e bala ta sigui drei riba e yerba artificial aki den stadion di Kralendijk. E toke cambia. Aki ta hungador, e hungador Ruwentley Anthony cu tiro di distancia ta dale den curpa di Jordano Emerenciana. Bala cu ta yega te cerca Wendrickson Martes, e ultimo homber di ekipo di Vespo. E ta entrega e bala na Rutger Todey. Todey ta bira e su pase riba e banda drechi. E ta e hungador akinan cu ta Yanga. Yanga su toke. E ta kai serka Papa Isenia, ta buskando Casper. Casper ta lora bunita. E tin Frans riba dje. Casper ke tu bai ke bala, e ta push'é dilanti, pero hinkando pie kinan ta Martes. Keano ta keda ke bala. E ta entreg'é bèk na Casper. Atakando Vespo. Keano ta drentando den área. E krusa e lastra bou den tera! Ai, ai, ai! Rechaso ta bin di Zuniga. Todey ta dominá pa Vespo. Kita kinan pa Frans. Kita kinan pa e hungador un entra Anthony Higgins kita dos tres hungador for su curva manda tur bay cumpra pan sin sen ke hano Hunt ke bala riba banda robes e tin cu cruza e cruza ta bini area e formando Adeto ta swing repe bala rechazo di Shea bala cu ta yega cerca e hungador cu ta Yanga hincando pinan saque di banda bon jugada di Vespo awor e hungador sigur Rubentley Anthony. No ta solamente Ruender Anthony, bo ta mira e cambio cu a sosode riba tereno caminda Keanu Hunt ta bin compaña Ruendy Anthony, anto den nan dos nan ta haci e nan ta haci hopi dificil pa e ekipo di Juventus pa defende nan. Bo ta mira cu Ruendy ta hunga tambe cu un tiki mas confiansa y tambe Keanu Hunt. Mi ta kere esaki sigur ta un combinacion awe cu nos lo bay mira mas riba tereno entre Ruendy cu Keanu Hunt. Saque di banda cu ta favorece ekipo di Juventus. Nos tin 6 minuut. Falta 51 minuut di partido. Empata na 0. E bala ta cerca Shea. Shea. Saque di banda na favor di ekipo di Vespo. Sin cu bisa despues di ta tabasa bashi pa ekipo di Vespo. Voy laña dos chance. Sigur trae otro sigui. Bala ta back den tereno. Otro saque di banda pa Vespo. Otro saque di banda pa Vespo. Rai, bo ta kere ke wega aki ta bai verlenging? Mm, mi tin hopi hamber, mi ta spera ku no. Bisa bo frank, ta mi komentario. Pero mané ke ta mustra ki tin ke ta bai 0-0. Un pushamento riba tereno, pitazo, tiro liber na favor di ekipo di Juventus. Mi ta kere bo ta mira tambe, mi ta kere tòg riba e banki di Juventus. Jandino ta hungadó ku hunga den e posishon seis pa e ekipo di selekshon U diesshete di Boneiru. Anto bo ta mira ku Juventus a pone tambe riba su posishon di mediokampista meimei i manda Makai dilanti. Mi ta kere esaki sigur ta un opshon hopi bon. Jandino konosé pa hungadó ku ta hunga ku hopi trankilidat i e tin nanishi tambe pa pasa e bala di banda pa banda. Korekto, shete minuut nos tin. Sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. E shete minuut aki nos no mira ekipo di Juventus yega pa riba ainda. No. Ta bira un tiki mas difícil ora ki kontra bientu tambe. Sake di banda Offerman. Buscando hungador Isenia. Sake di banda awor na favor di ekipo di Juventus. Sero pa Juventus, sero pa Vespo. Nos ta den e di dos tempu. Yegando ocho minuut den di dos tempu. Mira sake di gol. Sake di gol na favor di Juventus. Mirando ku Juventus ta parando ku Artiku. Zuniga tin chènsi pa se bala tin over di middenlijn asta kontra bientu. E dia nan ki tin bientu. E bala ta den tereno di Vespo. Ta manera mi a bisa bo. Rechaso di Offerman. E cabezazo di Concepcion. Macay no Frans pa Concepcion. Den atake Juventus. E tin ku cruza. E ta kap bunita. Pero e ta perde bala ku Offerman. E ta skop Offerman tambe. Tiro liber. Un infraccion e ta, un skop en por a yuda. El a bai busca e bala, pero mi ta kere einan con cu bai bin ora bo mir'é ta un tiro liber, un infraccion hopi sabí, mirando cu e ta dunando oportunidad na su ekipo pa stel op y asina ki prepara y e no tin chens di bira den e omschakeling pa bira peliger pa Juventus e ora ei. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo, sero pa Vespo, sero pa Juventus. Nos a recorda bo mesora djadomingo, Young Boys, Uruguay. Basta cu tormenta no para cos. Si tormenta no para cos mes, nos mes ta sòru pa buta tormenta kinan den stadion pasobra ta dos ekipo ta bin semifinal, un por bai final. Ke men yena stadion pasobra esaki sigur sigur ta algo pa mira. Mi ta kere hopi hende gana tambe mira Uruguay a topa tòg dos ekipo pero niun ku e rapides ku Ku Young Boys team, si. E team, ekipo sigur ka demostrá velosidat mas altu, hopi velosidat ta ekipo di Young Boys. Eksakto, mas ku Vespo mes ku bo ta mira awor aki riba tereno. Ritko Todey ta dal e bala den e sirkulo sentral buskando Felix. Felix ku Giordano. Emerenciana kita kinan pa Boekhout. Yanga no por dominá. Concepcion ta yega. E ta purba na kita pero Keano ku trankilidat ta pasa kita. E ta laga el'e pa Casper. Ku Job ta drenta e no ta logra e bala. Felix di takoncito. Bon pa e hungador Yanga. Atakando Vespa. Tiro! Na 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 banda! Pero bo ta mira ke portero ta ta hopi sigur di dje. Sí, E no, pero reaccion di portero mi tabata sa ke bala i ta bai afó. Exacto. Vespo tambe sigui yegando tiki tiki asina aki nan locual cu nan ta nan ta busca cu ta un gol. Dies minuut nos tin, empatá na sero. Giordano, Emerenciana, dilanti pa Concepcion. Concepcion ta perde bala aki nan, dominá pa Ruwentle Anthony. E cabesazo di hungador Bukout, drentando yabana dos hungador ta klap den otro di Juventus. Tiro di Yanga alto largo y leu. Tin bia bo ta mira manera E ta ripití atrobe. Mi ta kore aña pasá ta ta mes un Zuniga ku ta drenta brutamente asina ki riba Berchan Tico Tico Chikí i ta lekshoná Tico Chikí den wega. E bia aki ta Zuniga mes atrobe ta drenta hopi duro riba su propio hungadó ku ta Shey Ignacio ku ta drumiendo abou akinan i parse ku e tin basta dolor Andy. Sí. Ta kere na na ta yega na momento ku bo tin ku kuminsá pensa hepa wak un ratu mi por ta matador si pero matador di e kontrankantenan bo por kuminsá bringa ku hendenan di mi propio ekip. Si Lodri ta pasa rosa te ta rosa tu tu. Si komo desi imagina bo bo tin mata Randy bo tin bo ta bis'é tende ki pasa pa mi kita e yerba ki komo algo ne Kita amo ta pali pasa bai nim. ku bo pali mango amo ta pasa bai ku bo pali labuchi bo pika nan tu komo ta pasa rosa bai kuné. Amador a keda basta den basta doloi ta atendiendo kuné. Mucho homber, hopi hoben tambe por cierto, a mira su mama sinta den den tribune ki men ta basta preocupa tambe pa cu su yowo den momentonan aki riba veld. Djaldomingo, Uruguay Young Boys tormenta den stadion di Kralendijk. A tote un Gonzalo tambe na caminda. Exacto, Gonzalo ta hunga den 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 ariba Peru toch? No, pero awor awor ke ta riba laman Atlantico. Gonzalo Gonzalo Tigasi. Ay, ay, ay. Gonzalo ta riba Atlantico awor e momentonan aki. Bueno, e ta, e ta, e tin chance di Boneiru djadumingu. Kòrda bon hasi inschrijving si Renny. No laga e konei pasa riba Boneiru si ni kon ku ta. Inscribí nan. Korekto. Wak pa bo ta den stadion djadumingu tambe. Bin yena stadion pasobra ta Noord Saliña kontra Antriol. Antriol kontra Noord di Saliña. Young Boys ta aki, nan ta indjan chikinan. Sí, nan ta indjansito. Sí. Anto Uruguay ta Uruguay ta Shangan. Exacto. Vrum vrum. Oye, nos a papia di red, gold and green mas. No, nos a trata, ja, red, gold and green ta keda semper, pero nos a trata toch di, nos a trece un cambio den imagen di equipo, anto vooral mirando cu nos tin 150 mucha, esaki sigur ta e, e, e meta awor aki. Uh, Sun Doggy Dog, san pidi Sun Doggy Dog permito. No, Sun Doggy Dog. Red, gold and green. Red, gold and green. Tur dia. Nan ta yama nan de Reggae Boys. Ok, bala ta back den tereno. E ta yega cerca Offerman, e ta lag'é bounce ali na di banda pa Vespo. Sero pa Vespo, sero, sero pa Juventus. Wendrickson Martes dominando de parti defensivo, buscando kinan Rowentley Anthony saliendo riba banda robes, su toque den círculo central pa Todey. Ruesco Todey ta entrega e bala back na Anthony. Anthony su pase dilanti pa Felix. Felix ta kabon, e ta bira por Barmodi, bai laga Emerenciana. Job ta pasa kita. Job su toque pa Frans. Pa Job, bon, saliendo Juventus. Nan ta pusha Job, tiro liber na favor di equipo di Juventus. Job ta Cambio. hungando cu hopi tranquilidad. No, cambio no. Ah, tambe Job hungando toch cu hopi tranquilidad. Ah, e ta cana, e ta rustig. Anto bo ta mira tambe na e momento cu tin friccion, e ta hunga hopi tranquil. Juventus ta preparando un cambio ey. Nos mira ta ken ta bay drenta ey. Bo sa ken ta haciendo falta toch? Si e tabata Taylor ta ta un bon um, un forsa pa equipo di Juventus. Nos a mira su nomber riba den e suplentenan, pero nos a mira na tereno ku ta Jansen. No, Jansen eh, di dos mitari eh, el a cana yega. Di dos mitar. Sí, di dos mitar awor y ora nos ta conversando. El a cana bay pa riba, el a cambia, anto awor el a cambia bisti e, e shirt bruin asina aki. Pe por sinta riba banki pa equipo di Juventus. Ah, correcto. Que men un ora pa otro e por drenta y e ta, e ta un jugador ku por hasi diferencia. E bala den área, bo ta mira ki nan Juventus no tin suficiente hende den área. E bala ta pica lora sali bai completamente e banda nan. Trinidad ta bringando e bala ku e jugador Frans. Saque di gol. Nos tin un cambio tambe den equipo di Juventus. Uh, segun mi as, mi a sali martes, na su lugar a drenta Mendoza. Uh, si mi tin, eh, bon, numero 5 Mendoza. Juan Mendoza. Juan Mendoza, correcto. Bala aki na meimei tereno, Deto. Deto na kareda, huntu kuné. Huntu kuné, ken mas? Chris Isenia. Chris, hungadó su dilanti, e ta kap, e ta bin riba su links, e ta sigui kap buskando e links. Ketu bai, e ta haña chèns di krusa, dominá ku pechu kinan pa Juan, ku tur trankilidat, despues ta haña chèns di wèg e bala asina aki, anto na kareda bo ta hañando Concepcion, ta kita un fo'i su kurpa, takoncito. Bala ku ta sali na banda, bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Aki nan na tin e e prome instante e arbitro a indica pa Juventus, pero linesman a keda insisti cu ta pa Vespo. Sake di banda pa Vespo, bala saka. Aki nan nos ta mira e hungador Emerenciana. Bala keda den tereno. Nos mira kiko e arbitro ta pita. Mi ta mira un tiro liber si mi no ta arbitro ta laki bai waki. Pero bo ta mira ke vlag di Amos no ta un vlag di tiro liber. Sake di gol Christian Zuniga. Nino! Rementando e bala den tereno di Vespo. Cabezazo di Offerman. Domina bon pa Trinidad. E pase meimei tereno. Kita akinan pa Jandino. Buscando Shey. Kita. Shey bringando e bala cu Deto. Deto. E ta perde e bala. Akinan saliendo Chris. Isenia. Shey ta gana e bala. Shey ta bai di atake. Shey ta sigui bai. Su pase. Akinan bon buta. Saliendo Mackay. Coriendo Juventus. Mackay ke bala. E pase den area pa Concepcion. E tiro! No, mi compronde, mi compronde, mi compronde. E cas, e cas ta bon traha. E cas, e cas ta bon No, no hisa traha. bandera. Na, mi ta bisa ku ami tambe wak como offside. Pero bo ta mira ku e bandera no bai laire sino dikon el a fluit. No. Segun mi ta bin no. Ta gewoon un un tiro di. Sake gol. Si, sake di gol esaki ta bira. Sake di gol e ta bira, sake di gol. Sake di gol. Mi ta kere e rapidez ei tambe pa por a hisa e vlag einan. Si, si. E hugada tabata hopi rapido. Ta un bon oportunidad cu Juventus a crea awor y si Ryan. Un de mihor oportunidadnan cu mi a mira den henter e partido. Anto bo sa nunde esaki ta sali? Un un gada individualismo di Shey Alberto caminda ta saca tres hungador di ekipo di Vespo. Anto ora e Offerman tin cu sali bin pa defende, anto e ta pase pa e hungador cu Offerman tabata defende cu ta Makai. Makai ta haña un oportunidad sigur pa avansa dies, diescinco meter sin ningun hungador di Vespo por a defendé. Y el a su bon pase tambe. Exacto, bon pase tambe pa Concepcion. Den buraco den otro banda e ta tin tambe segun mi Juan Mendoza ke por a pasa p'e, pero el a opta kinan pa Concepcion. Anto Concepcion, na mi parecer, di e angulo ku nos a mira ta un tiki dificil, pero ame practicamente e ta kla pa grita gol awor. Correcto. Saque di gol e partido ta bay continua 18 minuut e cosa kita empata na zero. Hopi fanatico den stadion, hopi fanatico den stadion. Bala ta den teritorio di Juventus Crescicene ta cabeza rechazo ta bin di Zuniga. The sweeper, el matador. Awe ta Zuniga ta sweep pasa kita tuko. E ta Su di sweep dos bala caba cu ta sali pa Fion Stadion aki di Zuniga. Saludo pa Jerry Fransen, alias Mister Sweeper. Boekout. Job no ta tene bala den tereno. Sake di banda pa Vespo. Vespo tin tene cuenta ke contragolpenan di Juventus, no? Exacto. Bala ta cerca Wendrickson Martis. E ta haña un jugador Anthony. Anthony dilanti pa Redolf Felix. E no por domina. Sake di gol pa Juventus. Sake di gol pa Juventus 12, 19 minuut mas 30 secondo den di dos tempo. Empatá na sero. Bon porkeya. Niun hende un porkeya. Bo ta hañando futbòl mira a traves di Bos di Boneiru 94.7. Un pushamentu. Tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Juventus menasando. Menasando. Arbitro Arbitro no solo pe probacion, no ta Sí, pasobra no mustrando ta pa ken e bala ta. Ta mas tanto wak ta ken esun ku ku e bala p'esei ta. Entonces nan Juventus mester a ku e bala sa ken mesora si nan ta sabí. Sí, korekto. Pero mi tambe ta di akuerdo ku e arbitro einan sí, pasobra bèrdat ta tin un pushá tras di lomba dor di hungadó di SV Juventus. E bala ta serka Offerman. E ta bai krusa. E ta krus'é den área grandi. Roselcio ta kòp. Job ta purba na dominá, e ta buta e bal ibou, pero kita akinan pa e hungador Casper. Casper ta den atake, Casper ta bai, Casper buskando Isenia, pero rechaso ta bini. Bala ta yega serka Rowentley Anthony di Vespo. E tambe ta bai den atake, un tiro di distansia ta dale den kurpa di Job. Bala ku ta bounce yega, Mendoza ta bringando e bala. E ta lant'é den laira. Giordano Emerenciana tin hungador Job na suela. Nan tin ku saka e bala afó, pero nan no ta sak'é. Juan Mendoza ta bai den atake. Juan Mendoza, bo tin ku saka e bala afó. Aki nan mi ta kere ora Job a bai laira. No, Job no a bai laira. Job a haña un bala den kabes. So na momento ku Randy Anthony a bai pa tira un tiro velozmente riba e arco di Juventus, Job a bira lomba anto e bala kue den su kabes. Bo ta kere ku tur e dret ne por wanta e sla, pero e ta keda hasi doló tòg, Randy. Komprado, esei ta bèrdat. Hugada di fair play, bala bèk den tereno. Hugada di fair play. Aki nan bo ta mira e hungador di Juventus nan no ta inteligente. Vooral e Juan Mendoza. Ora ku bo bo a saka e bala afó pa nan atendé, ata ta bira un fair play na bo fabor. Exacto. A taba awor den contragolpe aki awor. Atacando Trinidad! Papa Isenia! Papa Isenia! Papa Isenia ta tumbe! Kere awor ke ta yanda un karchi geel pa su nomber tambe. Y practicamente un penalti, Renny. Esaki por ta, esaki ta peligroso, e no por no, e ta peligroso Ryan. Exactamente, pasobra ora bo tin un hungador manera Papi Isenia asina enton bo tin cu bisa awaki e ta practicamente casi Net meimei di e gol. Ke men un distansha tambe ku Papa Isena pa ku Antias, tantu Boneiru, Kòrsou i Aruba ta un di e mihó tiradó di tiru libernan ku tin n'e momentunan aki. Práktikamente e tiru liber aki ta kasi kasi mesun kos ku esun promé kontra Flamingo. Exacto. Tambe ta Juventus hoy traha barrera gewoon di shete hungador gewoon. Cuatro hungador ban spera. Awor mira den pal. No so haña chance mira e hungador e portero Wijman den accion. Esaki ta un oportunidad pa nos mira Wijman den accion. Isenia ta tras e bala. Barrera di uno, dos, tres, cuatro, cinco homber. Tu gosta cla Isenia ta bini cu un tiro. Haltu, largu i leu. Un ta tur dia lechi ta dushi. Nos tin ku bisa tambe ku Wijman a pa prome bia ta para kinan na Boneiru den gol. Korekto. E nos ta mira e ta posishoná su mes bon den gol ho. No, sigur sigur. E ta para bon si. E bala ta serka Trinidad di Vespo atakando. Roselcio ta kita saliendo di nan Shey. Shey ta purba na bai. Shey trobe den atake ta purba na hasi un kenshi pero e no ta logra. Akinan te hungador Isenia ta logra gana e bala. Atakando Vespo. Trinidad e bala den buraco pero e portero Wijman atento ta sali e tin e bala den su gobi. E ta bai pere duro den tereno di ekipo di Vespo. E ta bounce yega serka Wenderson Marce di kabes domina di taconcito di Offerman. Bala ku ta bounce yega serka Job. E ta domina ku trankilidad. E tin sacar awa. Arbitro ta pita hungador na suela. Mi tin ku bisa bo, esei ta ta un momento oportuno pa ekipo di Vespo. Sí. Pasobra ora Job ta tin e bala na e banda drechi akinan, Keanu Hood no haña chèns di sera Juan Mendoza ainda. To Job ta tin intenshon pa kambia bala di banda, bo ta mira na e ora el a hisa kara wak Juan, e ta bai kambiando, refri ta pita asina aki pa para un trese un paro na e partido pa asina aki e masahista di Juventus por atendé ku su hungadó. Korekto, ta un kambio den ekipo di Juventus. Mira Makaya sali a drenta na su lugá. Un hungador, un dje hóbennan tambe. Hungadó aki pa semi Wisweb hungadó. Martes, no? No ta Wisweb? No, no. Si, let me check. Numero shete, si. E ta pasa no si ta Guisap Martes mes. Ta drenta na lugar di Makai. E partido ta empatá na sero. Tiene momento nan ki manera que ta cana. Quizás nos por bolbe bai mira un verlenging awe trobe. Manera kos ta bayendo aki, nos tin chèns di bolbe mira un verlenging. Si, manera kos ta bayendo aki, úniko kos ku mi ta pensa, mi tin chèns di keda ku hamber sintá aki nan, tin ku wak un rato asina. Pero Renny, mi tin ku bisa, pa ku ekiponan ku tin bar, e verlenging aki a kuminá nan bon. Kon bla? Esei ta bèrdat, esei ta Pa ku sigur. futbòl tambe, pasobra hende, laga nos bisa awor aki práktikamente na Boneiru, e dianan ki futbòl ta yena no tin hopi ku e hasi. Ora bo sali kas riba un djabièrnè asina ki, anto bo ta haña chèns di mira dos bia di sinku minüt mas. E ta e ta entretené bo. Tinda nos no mira e locual cu mester mira mes, pasobra ta tin dos partido cu a bay verlenging, pero un penalty shootout tampoco, tambe lo trece hendenan pa hendenan bira loco loco aki den. Un bula, nan no ta bay. Nan lo keda te final pa mira penalty. Cuminsa cuminsa come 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 un yore. Correcto. Bo sa si ki mi ta sinti falta? E tambunan. Sí, no. E tambú ku ora Estrella ta hunga. Wiri, Chapi. Exacto, ora Estrella ta hunga, Flamingo tambe tin su brass band semper Arriba Peru bai. tambe, arriba Peru Arriba tambe. Peru tambe Sí, ta sí. kuminsá bin ku su ku mi no sa si kiko e e e e kami ku ei lokual ku nan ta usa pa hasi sonido kuné. E ta Un Chapi, mane, Wiri, un come ne un algo kaun. Un come ne un kaun, kai orgel. Un saludo pa Jorge, Jorge Rodriguez. E tin un fluit campeon, Jorge Rodriguez. Completo. Saliendo cu Ventas riba e banda derechi. Giorgiano Emerenciana, su pase. E ta bay cay cerca Rutger Todey. Todey bringando cu Jesep. Saliendo awor Vespo Offerman. Su pase dilanti pa e hungador Trinidad mei mei tereno. Aki nan pa Casper. Casper ta avansa cu espacio buscando Papa Isenia, pero e bala kita pa Boekhout. Saliendo Frans. Frans dos hungador ta perde bala. Tiro liber. Ta hay un tiro liber. Ami ta haña ku Frans ta tene bala. Sí, E e tin tin ku laga un bai paso. jugador ta dilanti ta kore warda bala bo ke keda tene No, bala. pero bo tin ku wak esaki tambe. N'e momento e ta den e bala e ta risibié den omschakeling. N'e momento awor nan tabata ta pará kuater kontra kuater. Ke men e Juist. ta igual. N'e momento ku bo slow down bo ta haña chèns di Vespo bini bèk den partido i ta bin defendé bo na su lugá. N'e momento e ta ta kuater kontra kuater, laga e bala bai i wak kiko bo ta sali saka for dje. Liber na fabor di ekipo di Juventus empata na sero e wega ta y nos tin 27 minuut yegando 28 minuut di dos tempo aki den stadion di Kralendijk. Hay fuego, hay fuego. Zuniga, un pase te den area grande, portero ta sali bon, Rombley, Rombley, Rombley. E arbitro ta pita tiro liber na fabor di Rombley tambe. Hay fuego, no caminda tin Rombley, si Rombley yega mane brandweer paga e koe di bia. Mesora. Mesora. Romley rementando e bala den tereno. Job ta purba na domina. Akinan Felix ta pasa kita di tunnel. Butando pa Papa Isenia. Isenia riba su pia robes. Su toke ta pa Keanu Huns. Bandera tin ku bai laira pasobra Keanu Huns ta den posishon delanta korektamente. El a sali fe den posishon adelanta bin risibi e bala. Bo ta mira e sabiduria kaba di e hoben di diesshete aña kinan ku ta Juan Mendoza ku a sali i saman bisa wak rato e mucha homber ki ta saliendo kinan for di drentando kinan for di offside ke men anto korektamente tambe Amos Milan a hisa su bandera pa esaki. Mi ta kere tin ku bini un kambio pa no mester bo Job ta basta rato nos ta mira e ta keda bai suela. N'e posishon ku Job ta hunga se tin ku sali awor aki ora i Ta reki. Apesar si mi tambe ta pens'é pero bo tin ku pensa tambe imaginá bo si bo ta e coach nobo. Bo ta sinta un adó ku ta kana yega den di dos mitar, e ora ei no ta bai bisti, anto bo ta hinké den wega promé ku tur e un adó na otro. No, bon sa ki afspraaknan ta tin si. Eksakto. Pero, e ta e mihó opshon awor si. Si, kon ku bo ke bo mir'é, akinan ta un adó di esperensia. Kiko bo ke bo bisa? Un adó ku por hasi Si bo, diferensia, abo ta wak, akinan. Ryan, laga mi bisa bo un kos. Fe ora bo buta nòmber dje un adó rei den e 18 nan. Un tin cuestion cu bo tin bay mira cu el a train of ken train el a yega laat cu kico cu cu. Fe ora cu e tey bo tin cu haci uso di dje. Exacto. Anto vooral awor aki bo sa esaki ta un momento pa bo hala strop. Y, Nan ta bisa y, sa di strop das, sera. Correcto. Bo sa ki tambe ta bon si Ricky bin den e partido pasobra si bo hay un tiro liber tambe ta un señor tirador di tiro liber. Exacto. Anto manera nos a bisa premira tambe el a cuminsa warm up. El a kuminsá warm up. Ay, pa, Pero Job segun tin ku mi- un tiki mas jeito den su kurpa sí, pasobra e ta dura un rato promé ku Ricky por drenta. Bo tin ku sali pa bole drenta bek ya. Wega ta sero, awor aki ta Guerrero. Anto, mi ta kere riba banki di Juventus, tanto esun di Juventus como esun di Vespo, nan ta skuchando bos di Boneiru. Exacto, mi ta kere tambe lokual ku bo ta mira ta ku si awe Vespo mi ta kere mihor di dos kacha koranan tin menos hungador riba banki. Ku e ekipo di Juventus ku bo sa semper hende ta papia e ta bai tin un ado si òf no. Bo ta mira e dirigente di Juventus a bai radio bisa nos tin un ado i nos ta keda fortalesé ku mas un ado. Un saludo pa Alipio Gulu. Alipio hisa bo man pa bo sa nos sa bo ta skucha. E bala ta den laira. Den sirkulo sentral. Akinan Giordano ta kita e bala. Jandino ta dale den kurpa dje hungador Yanga. Sake di banda, sake di banda na fabor dje ekipo di Juventus. Nos ta mira Ricky Jansen ta warm up. Ricky Jansen ta warm up. Ricky Jansen ta warm up ekipo di Juventus. Nan wak pa ken Vespo tin hungador ta warm up. No, bala ta bek den tereno. E ta serka Concepcion. Kita. Pa e hungador Anthony. Domina pa Casper. Buscando Felix. Awor ta Keano. Buscando Papa Isenia. Atacando Vespo. Esaki por bira e prome. Esaki por bira e prome. Papa Isenia ta cruza. Ta dale den curpa di Rosercio. Tiro di skina. Tiro di skina. Amaya Papa wanta un rato. Bo sa no? Pa bo mira, ami como defensa mi ta contento cu Roselcio yega, pero Roselcio mester a scoge awor. E ta tin cu scoge ke ta defende Papa Isenia of ke ta defende Rey Dolf cu ta subi. El a Correcto. scoge Rey Dolf, dunando Papa Isenia chance pa bay. Ami na e momentonan como defensa lo scoge Papa Isenia, mi ta bisa Rey Dolf, abo bay numa. Rey Dolf haci cualkier cosa mi ta core yega. Papa Isenia sali na careda. Pero Shete color mes mi ta yega hombre. Bin como te di con papa mesa manera bu ganta un Sí, break. hombre, Pasobra ta no. tin tur espacio pero a bira bai. E ta wardando su hungadornan yega. Cruce! E cruce den area! Cabezazo! Pushamento, pushamento, pushamento. Tiro liber na fabor di ekipo di Juventus. 0 pa Juventus, 0 pa Vespo. 32 minuut nos tin riba horloge di di dos tempo. Zuniga ta manda e bala den tereno di Vespo. Offerman koriendo nan, e ta toka e bala. E ta yega serka e hungador Trinidad. Bek pa Offerman, e ta dale den kurpa di e hungador Frans. Sake di banda pa Vespo. Sin ku bisa ku e partido por tin bisa ku Vespo tòg tin un no hopi un tiki mas dominá ku ekipo di Juventus. Juventus un gano un tiki mas defensivo i ta wardando pa e kontragolpe. Anto na algun okashon el a logra esaki tambe. Sí, sí, Juventus ta un gano mas den e parti defensivo anto buskando e counter no pa Buruma di sali riba kontragolpe. Mi ta kere na duna ekipo di Vespa un tiki respet si. Exacto. Paso ta. Senia tras e bala Renny riba un e tog basta leu pero ke forsa ke gai ke tin bo tin ku semper tene kuenta. E tiro den oh Arrakedo sigur Weyman den gol. Weyman mester por konosé Papa Isenia. Exacto. E bala saká ku man duru dilanti. Concepcion ta purba na kabesa. E bala ta yega serka Offerman. Offerman, Frans ta gana e bala. Offerman bringando e bala ku Concepcion. Concepcion ku Offerman. Offerman ta gana e bala. E ta entreg'el e or na Totey mesora pa Isenia. Isenia ta haña Casper. Casper ta bai. Casper drentando kinan Bukou ta kita e bala. Pero e peliger ta keda. Tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Job, mi ta kere Job ta cansao, ha? Si no, Job e me cambio mester bin mas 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 lihe. Mas lihe, pasobra ora bo ta mira tambe e motibo cu esaki ta sosode, ta tin un Job nan ta pas'e voorbij cu un dos, pero e no ta haci intento pa sigui core. Na e momento cu e ta yega ta yega lat, causa di un friccion na un lugar sumamente peligroso, Crece Senior un bia mas tras e bala, despues cu el a purba na pasa e bala awoi, ami ta verwacht e bia aki un tiro. Concepcion cu ta tarda un poco. Concepcion ta perde bala. Ridolf Vele cu tiro! E bala! E bala! E bala! E bala ta den gol! E bala, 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 bala ta den gol! Tremendo tiru! Tremendo tiru! Reydolf alias Morata ku un tiru violento, praktikamente imposibel p'e hungadó Weyman pa para esaki. Pero Renny, dikon e ta hasi doló? Pasobra Concepcion ta tin tur oportunidat pa kita e bala. E ta tetel'é, buska modo di pasa tres hòmber, nan ta kita e bala for dje i bidin bum bam! Korektamente! Awor e wega ta bai sigui. Casper, Casper, Casper su pase muchu duru pa Ridolf Felix. Sake di banda pa Felix ketu bai ta keda ku number 21 di Morata tambe bisti. Korekto. Einan Concepcion ta tin ku rechasá e bala saka afó, pero e ke bai dominá bole bira así kiko ta pasa Ridolf pa pasa ku e. Di biaha anto tiru. E bala ta bons dushi tambe homber. Einan e kole niun keeper na niun kaminda na mundu nan ta ku e bala ei. Hopi velocidad tras e pelota ei. Bon den huki tambe. Exacto. E bala ta serka Emerenciana. Giordano su toke dilanti. E ta kai pa e hungador Juan Mendoza buscando Job. Job. Job tin otro opcion di bai pa Roselcio Bucau den e parti defensivo. Cambiando e bala. E ta yega serka e hungador Shey. Shey Ignacio ta perdiendo e bala saliendo Deto Trinidad cu velocidad pa ekipo di Vespo. Deto ta bai cruza. E cruze pa Morata! E bala ta dal den man pero no tin nada. E bala a saca. Akinan e ta cay pa Juan Mendoza. Su toke ta entreg'el e wor na Ruben Leandro di Vespo cu tiro di distancia completamente desvia. Saque di gol. Parce me bala dal den man di Zuniga. No, mi mes a bisa, la dal den man di Zuniga. No. Regla nobo ta si e dal den man di e hungadó ta penalti. Se mi a bisa, mi mes a bisa el a dal den man di Zuniga. Si el a dal den man di Zuniga awor ei ta VAR so por a skapa Vespo. Pero VAR no ta aseptabel aki na Boneiru pasobra nan a komprende ku hende ta bisa ku nos kamera nan ta zoom bon. Nan ta perde kalidat. Nan sa kiko ei. Korekto. Raya mientras tanto e kambio a tuma luga. E kambio a tuma luga net lat. Sí, mi ta kere e cambio mester bin un tiki mas trempan, pero all by all keto bay tin suficiente minuut. Pasobra. Tin sigur un ocho, ya bisa tin sigur un dies minuut mas cu Juventus por purba modo di bin bek den wega. Pasobra ora cu prome ke gol ta un tiro liber ke dal bin bek cerca Concencion. Exacto. Anto kisas e cambio ta trae un tiro liber cu Job a causa ariba Papa Isenia. Exacto. No, pero Concepcion einan, wak, bo tin cu comprende, tiro, el a bin net caminda ongeveer e tiro liber ta, e ta ta rondona caba door di hungadornan di Vespo. E cos di mas importante ta trece trankilidad. Bo ta hungando contra ekipo cu riba tereno a a demostra caba cu e ta superior riba bo, bo ta hungando riba un contra atake, den momento ey bo mester di trankilidad mei mei tereno. Si ta na banda, tanto links of rechts, mi ta bisa bo por purba algo, Randy. Sí, correcto. Pero mei mei di tereno einan caminda ta, ta den te blachi nos ta bisa, el a pone pa Radolf Felix. Sí, correcto. Dos hungadó riba tereno lesioná. Mientras Job a sali, Ricky Jansen a drenta e partido. All by all, Ryan. Tremendo partido nos a disfruta di dje. Cada, Tremendo cada, partido. cada team cu nan sistema, cu ven ta presenta un sistema mas defensivo, cu esun di Vespo, y Vespo bin un tiki mas ofensivo y bo ta mira cu esey a duna resultado tambe. Sí, no, mi ta kere tambe Juventus ta hunga segun su forsa, Vespo tambe ta hunga segun su forsa. Locual cu ta importante ta cu si mester resulta cu esaki ta e e resultado final, Juventus no a bende su cuero barata, Roman. E ta berdad. Hey man, otro nos tin cu bisa tur e partidonan cu nos a mira den e torneo aki, tur e ekiponan a a duna tur cu tin. Inclusive ekipo di Flamingo. Sí. Cual cu mi tin cu bisa bo si, Flamingo ta tin dos gol trai otro, pasia tres. E dos gol trai otronan a bini e ultimo minuutnan cu keto bay nos falta di yega asina den partido aki ainda. Correcto. Si mira kinan cu nan ta pidi p'e brandkar pa asina ki ba Shey Ignacio for di riba veld. Un hungador cu tin hopi dolor kinan. Claro bon, Shey tambe a fight bon. El a haña un sla di su loader, su loader mes a pasa trapele di un rato prome. Den manera ku e ta mustra Renny, den manera ku nan ta atendé kuné, e ta mustra manera kramp. Dikon mi ta bisa bo esei? Si un adó tin un problema ku su ènkel, rudia, bo no ta bai hisa su pia. Bo no ta bai hisa su pia. Anto den momento ku bo ta mira den e tratamentu ku nan ta duna, nan ta oisé, anto esunnan ku ta hunga futbòl ku a yega haña kramp. Nos tur sa ke koin ta wega, e koin ta pone hòmber di mas grandi, Yora. i ta manera ta un mucha ta. Nos tin 40 minuut riba e oloshi. Den di dos tempu, uno pa Vespo, sero pa Juventus. I nan ta baha ku Shea, lesioná. Juventus ta prepará mas kambio ei. Ke Juventus ta hasiendo tur lokual ku tin na nan kambionan wor esei ta pa nan seya e hungadornan sigur. Kuente hungadó bai aki? Sí, aki nan bo ta mira ku yama dos hungadó. Tur dos hungadó ta práktikamente hungadónan hubenil. Di U e categoria U diesshete cu ta bay subi forma parti awaki di e partido. Pero nan ta trece speed. Zuniga. E tin e bala pa Guvente, su pase largo dilanti, ta bounce bay cay cerca e hungador Wisep Martes. Wisep tocando kinan ta cu Ricky. Ricky! Yeah, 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 yeah. El a bay purba saca e skein famoso di Jay, anto net net e pia drenta. Si no, si e pase eynan, Reki ku links of rechts bo sa kaba. Paga luz, bo nochi. Mesora, e e Guisep Martes tremendo. El a hisa kara wak, ta Reki ta pasa, mi mester duna Reki bal. Exacto. Anto el hace pase bon. Saliendo Anthony pa Vespo. Nan ta gana uno sero. Vespo uno. Vespo ta den te ainda. Vespo ta den semifinal. E bala ta serka Morata, alias goleador di Vespo. Ku ta Felix. E bala buskando Papa Isenia, pero akinan bala ta sali den liña final ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Juventus ku ta pèrdí uno sero riba nos oloshi. Nos tin 41 minüt. Zuniga. Zuniga. E ta entreg'é na Emerenciana. Mesora pa Frans. Frans ta entrega e bala na Zuniga. Nino. Nino. El matador. Mesora ta e hungador akinan ta Concencion ka bai den e parti defensivo. Su pase ta largo dilanti buscando Martes. Bala ta bounce kai cerca e hungador Trinidad. E ta dale den curpa di Roselcio. Saque di banda na favor di ekipo di Vespo. Nos mira arbitro a pita e ta yamando e hungador. Ta yamando e hungador. Ta cual esey ta? Dano. Dano ta e karchiel. I Yesenia tambe. El a parti dos karchiel, un pa Dano, Jordano i Veneciana i un pa Papa Yesenia. Anto, AB 27 stand by. Úniko kos ku bo por pensa ki nan atrobe, esaki ta karchi pa boka, no pa hungada, no pa nada, pa batimentu di boka. Korekto. Otro hungador, Roselcio tambe ta ku krami, ta bek riba pia. Nos tin ku bisa ku e karchinan keda tòg basta aseptabel, Remy. Sí, pero si nos kohe averahe di karchi den tur e sinku partidonan, ta sinku partido, no? Ta hopi karchi ta tin, sí. Sí, sí. Úniko partido ku a konosé ménos karchi esun di Young Boys i Vitesse. Sí. Esei kasi praktikamente no ta tin niun karchi òf segun mi ta unu, si no no mas ku esei. Lo Celso ta bandoná e partido. Nos ta mira un hungador, un hoben tambe ta drenta e partido. Esaki ta parse nos hungador number dieseis riba su lomba. Esa, esei ta Ismael Tomasa. Ismael Tomasa. Es un otro trouwloon tambe no a drenta, no? Check ta tin un cambio mas si awor ei. No. Vespo tocando, nan ta bay busca di dos. Rutger Todey, su toque in cabon den buraco pa Trinidad. E cruce di Trinidad ta dale den curpa di Concencion. Tiro di esquina. Tiro di esquina. Nos tin 44 minuut di mes. Koki no ta un arbitro ku ta duna masha tempu, masha minüt di deskuento, no. Eksakto. Pitaso na 45 minüt bo por verwachta nèt nèt. No ta kuenta ku ta tin un adó keda drumí mester a bin brandkar nada. Isenia ta tras e bala. Pa Vespo, tiro di skina. E kruse. E kruse! Ey, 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 otro tiro di skina. 847 persona paga pa mira e partido aki. Esaki ta di dos, di dos um, Partido mas partido miyon mas bishita. tanto, mas miyon bishita. Sigur, sigur. 847. E cosa aki no ta wega, Renny. No Amo. ta wega. FFB un pokea mes. Sigur ku no. E bala cruza de area. Quitado di parte de defensa. Otro pushamento. Tiro liber na favor di equipo di Juventus. Santa perde 1-0. Ya tur costa de man di Koke. Ta mirando su oloshi. Koke no ta un arbitro di descuento. E bala domina pa Emerenciana. Giordano. E ta entrega e bala na Ricky Jansen. Back pa Giordano. Ricky ta bolbe ricibi. Ricky tin cu laga e bala bay. E ta laga e bay pa Concencion. Saliendo Juventus den e ultimo minuutnan. E ultimo minuutnan Concencion ta bay cu un pase largo dilanti buscando Wesep Martes. E bala domina pa e hungadornan di Vespo. E bala kita akinan. Rutger Todey domina pa e hungador Isenia. Su pase pa Keano pero kita akinan pa e hungador Mendoza. Papa Isenia ta lora bunita sali for di Mendoza. Mendoza ta gar'é. Dice no mi ta laga bo bai, mi ta laga bo bai. Tiro liber pa ekipo di Vespo. Esaki ta un foul inteligentemente así parando un gata sin ki dunando bo chens pa harba bek. Papa Isenia su pase cruzá den área grande, bala ta bounce yega den man dje portero dje ekipo di Juventus. Mesora ta entreg'é na Christian na Zuniga. Zuniga ta kap lora. E tin ku laga e bala bai na liña. E ta laga e bai na liña pa Emerenciana riba e banda drechi. Saliendo Emerenciana. Emerenciana tin ku laga e bala bai. Ta lastrele den burakinan. Bala ta yega serka Guesta Marte. Tin ku laga e bala bai mesora pa e hungador. Ta kual esaki ta Ruben Frans ta krusa. Kita di kabes pa Wendrickson Martes. Drenta fuerte nan. Offerman bringando e bala. Offerman ta saka e bala na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Juventus. Otro hungador na suela ta Redolf Felix. Redolf Felix. Akinan ta. Práktikamente Reidolf, mi tin bisa e ku Nino a dal pia den otro laga nos keme asini, no ta un motibu pa bo keda drumi hopi largu i bou asini, pero mirando ku bo sa ku wega ta kabando, bo ta gana un nada, bo ta keda drumi bou sinku minuut mes, Rene. Ai si. Pero tin biaha bo keda net e sinku minuut ei, e minuut ku e e arbitro duna por kousa bo tambe. Mirando ku tin un sake di banda, práktikamente riba den e net dilanti den área di dieseis. N'e banda robes pa e ekipo di Juventus. Ki men un bon sake akinan por nifica cualke cos. Bala por dal den man di defensa. Kico ta saca un penalti afo a taba aki den 90 minuut awo ta bay para bira algo cu tin chance di bay bira un verlenging. Pero practicamente un wega awe sumamente bon bishita. Nos tin cu bisa tambe cu publico a sa di comporta tur wega di un manera decente. E ta sinti bo gewoon, e ta pone bo sinti dushi pa ta forma parti di e komunidat di Boneiru kaminda nos por disfrutá di e deporte rei ku ta futbòl asina aki Remy. Korekto. Kere nos nan tin ku evitá gezaghebber tambe bin wak futbòl. Gezaghebber, gewoon kua gezaghebber esei? Reina? No, ta ta un gezaghebber nos tin, no? Ah, oké, no por ta ta su interino. Ah, tambe. Tur bini nan ta bin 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 uni ke pueblo. E partido ta bai kontinuá. Sake di banda den último minuutnan tur kos ta den man di Kurtley Winklar. E bala saká, dominá akinan, e ta sali na banda. Ai, ai, ai. Sake den 16. Sí. Mesora e bala saká. Coriendo kinan Trinidad. Concepcion ta saca e bala na banda. Esaki ta bay bira. Awor si mi ta kere ta bay bira e parti final no Ryan. Exacto, ami ta sali na careda kinan pa truki pan. Lié. No, pero awe ta djabièrnè bula fo'i lugar nan ta sera lié. Sí, no, esei ta berdad. Pero esun ku mi ke bai ta te na Rincon yawe. Oh, ya. E otro bia bisa nan pone wega na Rincon. No, a ta bon asina aki. Wega na drai bon den stadion di Playa, bon bishita. Mi ta kere laga nos sigui riba e rumbo aki. Bala ta bek den tereno, Concepcion ta kabesa. Otro sake di banda. Wosí e wega kaba. Pitazo final, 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 final di e partido. Uno pa Vespo, sero pa Juventus. Y tur kos ta awor djadumingu, Ryan. Sí, djadumingu ta bai tin un tremendo partido. Awe mi a skucha un fanátiko pidi e di Vespo ta bai gana awe, anto despues nos ta bai sinta warda Uruguay. Pero no pa tantu e wega ei pa tuma lugá, falta dos partido ainda. Korekto, si. Anto den Uruguay su kaminda tin para Young Boys. Young Boys ta demostrá futbòl riba un nivel hopi rápido i Pa e fanátiko di Velasco ku a pidi esei, no lubidá ku den bo kaminda tambe ta pará e indjannan tambe di Noord Saliña. Tin dos ekipo di indjan akinan ainda den pa den e kampionato aki i nan dos ta pará entre Vespo ku Uruguay. Korekto. A to maginá bo si e dosnan di Noord Saliña topa otro den final. Mi ta kere esei ami sigur, ami sigur, mirando tur sirkunstansha ku a pasa tambe na Boneiru, E echo tambe ku laga nos misa mi amigo tambe Enoch Melan, mi ta kere esei lo ta un algu ku e partido ei pa honor e koe lo hala mas tantu hende ku tur e ora ei si bo mira e dos. Esaki ta algu naturalmente teoreticamente nos a papia pero sigur sigur ta algu ku pa pensa riba dje. Korekto. Asina ki nos ta yega na e parti final tambe di e transmishon di awe. Kaminda ekipo di Vespo ta bai kas atrobe, ta sigui pa e siguiente parti. E ta sigui pa e siguiente parti pa e ta sigui den e torneo, laga nos bisa asina ei. Juventus tabata su prome partido i e tambe ta for di e torneo, sigui prepara pa e kampionato ku ta planea pa kuminsá luna di ougùstùs. Nos tin ku bisa bo akompañá nos awe. Awe akompañá nos Lubo. Tambe Jarita Silva piloto tras di kámara, tras di boton. Na studio nos a tin Feliciano piloto e kasnan komersial den bos di Woti, Sandoval, Cristobal, Eberenciana, Bala Bala, Erika Mercera, komentarista Ryan Marta i naturalmente Renny Winklaar ke narashon ku ta zona Te den bo kurason. Djadumingu nos ta bek e partido entre Uruguay enfrentando Young Boys. Wak pa bo ta den stadion di Kralendijk klabá ku bo radio. Na Bos di Boneiru, bo telefòn tambe riba e Facebook page di Bos di Boneiru, pasobra ta un tabla lo bai bula ora ku e tormenta entre Uruguay enfrentá ekiponan di Young Boys. Esaki ta tur pa nos. Chau, nos ta bai studio mesora.